fatalo fa tu le nga fa alo lo to pa ia ma le ma wo dunga lo ta tu tunu e le ngata ie wa mafai o na mafuta mai le amataina le totua le whaliwani siu fonga le tai fau le nei aso ia le lo loa foi o Samoa o lo mafai o na mai mua mai ia ma ua mai le nei au nanga i lunga o le app ia ma le Facebook live pe ona iai le nei aso ma fatula ngana foi o le totua a le nei whaliwale si iai la le manatu ia o le aise teimi o na o mātou o atu lea i sā mwhai ngā o no tātua tunu e te nane wha o no tau pa ia o mafuta mai ia o na o anga masani lama o tātua tunu e muri tai pe fo i aile ni o unanga tātou te mua i o atu lama o tātua tua ia se o tātou wha fo i lona vi inga ia ma se i sula lona anga le leima lona alofa ia i le ne yaso na o tātou amataina ai lea o porkalame pe on fofoina wala wina i le ngang wha alo o tau whingalo ina se i mapuane ai tiu te fo i mawhaiwa o lo fitai tunga i ai le nei aso e se o tātou tāpo i atu i le atua i le nei tai i le nei vaenga o le aso ma le nei taimi tātou tāpo i atu i le atua i sona bi inga whenga iai i le nei aso ma le alofa o no tātou tua. Ua tofu maua umai tātou whamanu ianga lo tātou. Matua i lo tō soifua a so mātou wola i le nei aso. E le ngata o ana mea alofa e aia o tātou mata e tausia e lo tātou wola whaaletino. E pitai foi a tātou manatu lava i lona le tu la fo ino i tātou mai le fevesia inga o manatu ma tūlanga e ono whaavai vai ai lo tātou tau mawhai i ono tātou mautinoa alea. O le ngā luenga
tūpito lea lo nā nganga pa ia o lo taito o luaina o tātou langona i lea aso ma lea aso, o lea taimi ma lea taimi. Na o tātou mawhanawhana ia lea ua o lo ia i tātou se atua alofa, o se atua e na te le tu la fo ina i tātou. O se atua e tau muli pea i lo tau soifua ma i mātou foi. O alama tūlanga tātou te pi o pai lana silfanga mamana ma la tātou parewhenga iai ma lo nā alofa. O le mea moni lama e pe o nā wa o ina i tātou nā te whaangalo ina o tātou leanga. A toa ma lava lona ono sai ma lona whaapalipali mai i o tātou o langa. O i tuwaia e le te tawai o na o tātou whaapeane ia i tātou. Ma o tātou whesili ane. O whea o iai le atua. O a whoi whewesea inga o le soifuanga nei. E a po ia i tātou i vaenga masani o le o langa e. Tātou te mauai le mautonu, ma le mautali, a toa ma whaanonoanga. O lo ia i tātou lama se atua e te le atu na ilo atua o tātou muli atu ia i le tele o lea o ia taimi mai ia taimi. O atua o lo whaaseina ai o tātou langona. O atua o lo no wholava le tangata ia ma whai e ifo atu iai, ma lolo atu iai o na langona. Ma whaapea o le mea moni la lea. Ia e tātou te mauti noa i le iunga o le aso. E lea i o atua na o lo tai se ina i tātou. O na o tātou toe mana tua lea. O lo ia i tātou pea lea tua o le na whaia oe maa. O le wha manatu la le nā le si ufongo le tai au whau le ne yasu. Yo tātou whai mea fia pea. Ma le nei lava le mautinoa. Yo tātou mautinoa ma o tātou i loa le lei. E alao na le lualuanga o tātou langona. I ni whaafita auli ma toa tūngā. E maua pea i tātou le toa maali e ngā lulu e. Ono lo ia i tātou se atua e soifua pea, lava pea e o le whaavamau. E tau awa ina le mautonu i tātou. Ia e peia o le tele o na awa onga. O loa o na ia i tātou lana tuspa ia. Mai lava i le amatanga o le whenga inga fausa ia ho o lava i le whai unga o le whenga inga tuaisa ia ho o lava i le whai unga le whenga inga fausa. E anoa i a tima inga maa o onga alo tātou tua. Tātou te nofo le leiai. Tātou te le popole ai se mea. O le whaamanatu nā le si ufonga le tai au whaule ne yasu. O le mea moni lava. E le asa lava langona ia i lo tātou ola ma le soifua. Leanga whai o i tātou o tangata. E le o tātou o nia tua. E pita iani. Le ai wha manatu mai a ia i tātou a fionga pa ia le tua i le aso ma le aso. O le tua lava na whaia mea uma. Whaia i tātou o le pale ali o lana wana ngā luenga mamana. O whailani o tātou ne vale lea tofi waia i tātou o le pale ali. O na o tātou whaia i leo nisi pale se le tawale i na i tātou i lumo le silfang pa ia le tua. Ai o tātou loto maulalo pēr i lana silfanga mamana. Mo o tātou fia. E ono sai mai lava le tua ia i tātou. A foi tūlanga tātou te mana o mi ai ni manuia o le lalolangi nei. O le mea moni lava. E le mawhai o no tātou maua pe au tātou le whatuatua i le atua. O ia lava. O le afuanga o manuia uma. Tala o tātou loto. Tātou loto maulalo ma whatuatua i le atua. Salamo i me o se ma le anga i tātou. Toi fōtua i lo tātou. Ala waa i le nei taimi. Te wha o le amatanga o le nei tau sangfo.
O nā alofa tū noa mai lava leo o ia ia I tātou. Ma o tātou pale ai manuia o loa o na whaatalitali mai. E sa saa mai mo I tātou pia o tātou salamoa ma whaatūtua atu lo nā alofa. O nā tātou ifo ma talo I le tua. Leli ie lo mātou tua. Ao mātou whaia whaapea. E pe o na o mātou maua le mawhanawhana o laua fio I o mātou loto I le nei vaenga o le aso. O na o mātou fia lama lea. A wā mātou te talitonu. E te sila lofa mai ia e mātou. Ma alo whinangalo fo I lea le li ie. Ina ia aua nei mōtu sia la tātou mafutanga. A wā o oilamba o lea tua alofa. O lea tua wha maoni. O lea tua e ono sai. Mai te whina ngalo pea ina ia le leo na te wina lo tātou wā whea loa loai. E pe ona e whaia I mātou ma e alo mai pea. O lo lama lea whina ngalo ia I mātou ina ia o mātou loa foi. O na o mātou walo lo whātu ia te oe. E pe ona e alo whaina I mātou. A le tele lava o mea mātou te manatu iai. Whā I lava I mātou e maua aiso mātou le linga I lumo o lao fio. A o mea ua tuli loa ina ai I mātou e pua ngā o na o se le ala ua o mātou fatu ai ni mawhauwhaunga wha. Ina ia o mātou maua ai, mea mātou te mana nao iai. A ua o mātou whaatotua na I lao fio. O mātou manatu wa ia I mātou se atoa o se poto ma se malosi. E whito a manino lava ia I mātou o mātou se ese ma lao fio. Ina ua tau I mātou I pua ngā ma mea fi tāo le ola nei. Alo e alo mai pea le ali e. Le mele la ngona ai le mawhanawhana ia I mātou ma whaaftai ia te oe le au noa. E au whai ona whapena ina le nei aso. A wā ua o mātou ala whai mai le tai au. O mātou mana waina le o kisene ma le ea mamai o mātou punga isu o le whailunga leo le ola pea. Ina ua e whinangalo pa ia le atua. E whatu mawina le soifua ma le olo I mātou nei. O le whaaftai lea ia te oe le tamai. A wā sa malo o loo tangata I le po umamai sa o mātou le mai loa ma manatua mea ina ua momoe ngā pepe. A la ua fiole ne ua e whatepa pea I mātou I loanga le lei malo o lofa. Te ute ma whaiva ua ngā lue ina e o tangata. O isia mea lofa la ua fiolo e whaasoa mai I o mātou ola. E mese o mātou langona ma manatu. A wai le mwhaia I mātou o na mawhauwhau pe ana whapea e le ai la ua fio. E le mwhaia I mātou o no mātou whataunu ina ma tapu e ina ni vaenga mātou te au ngā ai. Ai maise o ni whaala tonga mātou te osi ina I o mātou mauani me whao ngā ina ai lo mātou I loa mai a te oe. Ina ne manatu I mātou o mātou ata mamai mai loa mea mātou te whai o no so mātou manosi. A o le whaaftai o wā o la o fiona e whaatupu I o mātou manatu maloto. O le whaaftai I la o fio o wā o au wala au ia I mātou ina I o mātou ngā rurue. O la mātou whaaftai le li ia I la o fio I le nei aso. Ona ua e amana ia I mātou ma wala au ina e ngā rurue ma o ngā I so se ngā ruenga. Whaiva ese ua ngā rurue ina e o tangata. E meise whalau fo I le li ia. O mātou matua tausi tolo malu o mātou a inga ma o mātou whane.
lau ulo tāua wa e fua ina le li ie ia I mātou. O mātou pale I wha manuianga ese mai lau fio. O le anganga mawalunga lama ia I mātou. E ta lia ai ma le lotu wha maulalo ma wha aftai I lau fio I so se ala o lau wha soa. Mātou wha aftai le li ie. Ona a mātou manatu I ai na I tala na wha apopole ina ai o mātou loto I le amatanga o le neiva I aso. Ai mai se foi o le amatanga o le nei tausanga na mātou ua mātou savalia. Ai po ia la mātou wha alongo I le oli mai o taua malo losi pe ana wha pe le au wha tasi la o fio ma tai na o lātou filifilia le ami o tonu mai a te oe ina ia mawhai o na nofa file muai. O la mātou wha aftai o na o lau fisosoani tāua lea. O mātou le o ai ni wha anoa noanga o ni me popole ai o mātou loto o wā. Ele o lo finangalo le li e. Whaaftai o na ua le tutupu ia mea. Whaaftai o na ua le mawhai o na manu malo le li o le lalolangi e o lo oita mai. Wae o lo whewa I ma le anganga sa wae na ai o tangata I le soifuanga nei. Le li ia o la mātou whaaftai lea ua umwhai o na to maalie ma file mu. Mātou whaaftai I la o fio le li ie. A wai te wha mangaloina o mātou leanga ma me se manga salai. Lou lava whinangalo ina ia manuia I mātou a e awane o mātou malaia. O le ala fo I lea na e sa ili mai I lava I mātou e ala mai a Yesu Keriso. Lo na toto na tino le li ie. So ia I taulanga na mua lava. Taulanga I toto manufasi le li ie na ia mangalo a mātou ang sala. E pita iane o lo walo pelo Yesu Keriso na suia uma. Ma o le fai ngā taulanga tu tasi lea la o fio. O mawai lo mātou wala I malo le li ie sawa tuai I la o fia ma lo finangalo. Ayo mātou salamo ma whātua atu ia te oe. Ona ato toa leo I mātou le silfanga pa ia la o fio. Lona toi tū manu malo mai. O tauleanga I nai le pōngi sā ma le pōliu leo le tunga mau. Ai mawai I mātou le whaona tanga moni mai a te oe wa e saunia e ala ia Keriso. Whaaftai le tamai. Mātou tu ina atu ia te oe whaiva o le nei aso. Whita o lo o tau mawhai e whaasala vei mai lo mātou tau mawhai le li ia mese o lau whanau so se ala o ngā nurue ai. Mole le tamai se ia e whaatau mamau e se ina. Maua pēi mātou le mawhanawhana e ngā nurue ai. Malau mātou manatu le li ie te le tu la fwa I mai a I mātou. Le li ie o mātou tālu mawala au ia te oi. Ona se lava I mātou maang sala I lumo lau fio. Alofa mai le li ie. Se ia e wha mangaloina le mātou mara mātou I whonga nei. O le tautua I mātou a wau tangata. Mātou te vāle lea ma vai. Le tua wha mole. Pa soa mai au me whainga ruanga. Manatu ma upu ai mese o lo file mu le li e. E to a maalia ai o mātou langona I le nei whai tū lao le a mātou au na ina ai o tangata. Ma ta pena ai se vi inga o lao fio I mea uma mātou te whai. O la nāla mātou te talo le tamai. Ta se ai molo mātou nauna watu le li e. Ina ia e talia ma whaafafonga ina mai la mātou o lenga. Ono Yesu Keriso le li imalo mātou whaola. Wala atu ai la mātou I fonga ma le tatalo nei. Ma vi I ai oe le tamai nei au oe le whaamamau. Amen. Ai oi I le tua whaamamau.
mani e le whaafonga anga o tātua tua. Ia, ona vi inga e pe ona o tātua osi le ni vaenga o tātua mawhitanga i lungo o pe au le ea. Vaenga ese olo o tau maua mai e le tau tua al si o fonga le tae o whau le nei aso o lungo le app e tainane wha o le Facebook Live. Ia, e pe ona o mātu tau ma whai atu ai. A o pa i o lo tātua tunu. Mai la vai po ma se me le taisa masama o le tui manua. Ia se ia pa ia fili ma pole tuu e te nane whai o le tai ula o nā whanua na tawilo ai malo. Ia mātou te whaafeilo ia tuai le nganga whaano alo. Ia i o lo tātua tunu i tūng tele na lua. Sae ma sifo. I ona whai ngā malo. E te nane whai o pa ia whale atunu e whai ngā o tau tama ainga o ainga matama. Ainga o tupu, ainga o nofo, ainga o e, ainga o papa, ainga o te whaiwha. Ia, whainga tā whai, ni tā po inga. Ia, ma whalane se e o. Ia, te o tau, le usonga tu mua mapule i tu oinga la taua ainga le taima le maa o whonuti. Ia, lenga te lea o le maa walunga ua, whalanga fulu mo le nofo a mapu. Ia, i pa ia ia wa o e sua mo le vai whanua, fo mai tu langi. O sa ole masale au mua ma le launiu na sae lua. Pa ia e tausi e tam mātua i le ngata i leo, whaafei loa i a wā. Pa ia la fio li whatui, le au wā au to. E te nane fo i upu le manu tele a wā, o na pai lei mo na pai sa. Ia o tūlanga māwalunga ia o lo tātua tunu. Ia. Mai sawa se iho o lava ia na lenga mātou te whaafei loa ia tuai le ngang whaalualu tālofa lava. Ia whale kalesia i sos whaatawhai taulanga. Tāpua inga ese ua. Tāpua iai o tātou tangata i le tua soifua. Mātou te whaafei loa ia tuai loutou pa ia ma loutou malu. Ia i au na tutofia le tua o whiau o le tala lelei o lo tau suina le i poleola i tainane whae no talo no noni manu awa le nganga le soifua fa le nganga o lo tatu tunu mātou te whaafei loa ia tuai loutou pa ia ma loutou manu tālofa lava. Mātou te le whangaloina whai ia pa ia whale malo ia i tūnga lua sae masisifo ia i upu whai o tātou whainga malo e lua ia ka oto atu ia i nā a alo mātou nganga wha alo mātou te whaafei loa ia tuai loutou pa ia ma loutou mamalu tālofa lava. Tupu mai e o lea tunu. Te nane whai lau whainga luenga tutofia lea tua i whale tua matausi sa o au mata mai tai ai mese whai le talavau ua mafuta mai e le tautua masani o le whale walesi o le suufonga le tai o whau ia te uto o uo ma pā anga ale nei au nanga mātou te wha tālofa atu. Tālofa lava. Palo a fua i lau o maua i luto soi fua lang le leima le manuia o le vi inga lama lea o le tātou pa au langi. Ia o le aise taimi o na o mātou paita i tō tasi atu fo i lea o walo tō mafuta mai. Ia ai oanga masani lava o le porkalami o le sa afia le fai oa o le urua i pese lava. Ia i momoli atu ai o lo faanga ma wha manuianga le nei au nanga. Ia i luto fita i tunga ai te nane fo e o le tāpita i mai ma loutou whita mai mua mai usi mai whaafonga o le pesele nei e alofa atu ai le waunanga si ufonga o le tai o fau ia ma lo mātou whaapea atu alo maia o autou o auna nei so i fo ina Setu Suasua whaatasi ma le tātou insini o le nei aso e onga le whaatono o le nei au waunanga sunga le li au au tuila e pasua aftai sua alo mai mole atu le pesele nei ma te alo lo whaatele atu ai mo utou. Fantasia
tio a foi parti Tau tau ai o le whepo Ia le atua Ua whawhetai whaamalo Tu mai lo a au Se ta whata lo wha Le fua o le lofa E angia ngia i lo tawa Ia mama o ni mala Ai tutu mai o le angara Sila sila mai loa Ai se popo la ufala Usi le whapaponga Ai se yonga fia fia atu Le siva Samoa Lea ua pele isi au watu Pama mai o le tino Tamai tai ua ona mea Juliu susua le soa i miti Lea tau lalea Siva o se tamo E tatalaina e lo tamo Ia le leo se pese E ono me la falomo Popo le manama La ula o soi le wata sala Oka oka sanoa O le pelina o le nei vasa A vai a ta ape Ta pele fua manusina Mana sua mai aru Awa e te whaangaloina A vai ua sala O se leo i la whaafafonga hanga La foinu mamao O so o le malama lama Nunu atu ia o pai a sana e whaingata Ai sana i mai ai si o tapo ua hula Le tio a foi parti Tau toai o le whepo Pia le tua Ua whawhetai whaamalo Pia le tua Ua whawhetai whaamalo O le ua sifunu maritasi minute te ai nei le tu lai wha. Ia o le nganga wha alo e wha talo wha tua i le mafuta mai o pa ia fo o loutou mamalu o le ua maua atu loutou wha tasi mai. Ia e te nane fo o loutou fita wha fonga fonga ma fita mai mo mai. Ia ai ona ua le maua fo inisi na amataina wha tasi le amatanga o le tautua lo wharua lesi ma loutou a fia mai. Ia o pise i o mātou le mawai ona ua te le vave fo i le aluatu i lunga o tau suafa i taurumanga o le computer e pe ona iai ai whaafei loa i mwhatano whātu i le whatasi mai o mai ta iaola a Sam e lenga te leo le whionga i angaru mane mana sa saru teitu ave e sau e whaafei loa i atu fo i le ngang whaaloalo ia tau lua wa afiso Pape fa on fa fe lo e fa talo fa tu sunga e le toi ina pensione malo lo manu malo le sunga ya Yosia e vile talo fa lama malo so fo muia le ngata le Michael Tuna Savia fa fe lo e tu fo i le fa mai o Veilani Peteru malo Valelia Peteru tole fo talo fa lava ele ngata leo moala levi na mula ulu fiso ia manfaatue atina po ono le masa tal falava ma lo so fo manuia mau salafa le fionga ia afualo a nedi te ulu tal falava fa tal fa fo il fat smai le po le tuo te akono ia tino pe taia tal falava tino ma lo so fo manuia pe fo ona fa fe lo ia tu ia kali sumu tal falava kale ma lo so fo manuia aftai le fat smai Ia le ngata whai leo le whaafei loa ea tu le mafta mai o mafina tō via o whaatasi mai fo le sunga ia pen pi vai talo whalava e whapea fo le sunga ia niko kalolo se iuli niko talo whalava
E whatalo whātu fo i le mafuta mai o le sunga ia. Le uso ia wha i whata. Ia. Pāpea fo i le sunga ia kaisala. Whatalo whātu le tō ofisa mamaru i le nei tūla. E me se fo i lau sunga o lo tū mai le foe. Ma lo tau tua ma lo fo i le tau wātai. Ia manuia lama o whaiva lo filima whapea le sunga i le ti. Lo whaanga masani. Lama ia matu i Las Vegas. Nei, God bless. Ma lo whaaftai tele lama. Fa ia tu sai o le mafuta mai ia o le foi la wa fa fe lo i mai le tautua ale nei fa le wale si mo le tu ele nga fa tai e fa talo fa tu foi ali one tau fete e ma lo so i fu manuia after tele le foi la wa fe lo i mai e ma lo so i fu le sungo lo tu mai foi lo fa tu from Las Vegas ia ma lo so i fu fa after tele ele fe lo i mai li one e fatalo fatu ia lauisi a la me le ngata le o lau pule ala pati wo a fa sa talo fatalo falama Katie Crichton ala timu e fa pe fo ile tausi a luma pauli ma lo so i fu manuia after tele lava i lo to pa ia le mafta mai manino seti talo falama le ngata le o Willy Kalati fonoti i lawa fatalo fatu fo le fatsma le fionga ia tole fo se lau manava pe fo il telenga ya te punu wanga vale o stasi fo sui o ni au fale wale fa sala lau ai tau monele o lo papa au sini Australia talfa ma lo so fo muia lenga te leo hana en tole pai ali talfa lava o mafut fe lo ai mai fo i te punu talfa ma lo so fo lo telenga so fo ina va pe le fionga le tifa tontu le pa fa fte so manuel por kalame ma lo fa fte tele lava te punu tu sai o lo fa fe lo ai mai e fatalo fa foi le mafta mai fa maoni la malui le ngata le MKN nasalio talo fa laba fatalo fa foi il fat smile John portaua ma lo so fo muia le ngata le ma osi tu tele talo fa laba ma lo so fo fa after mai lita ti muri pola talo fa laba litia after tele la mo le nai manuia ye le ngata le o fa fe lo ia tu ele fata se meo le uso e a feleti ki ma alon so i fua manuia hana ento le pai ali tano falama ne foi lau felo i mai andalo fatu por kalama manuia le tau sang faufa ma lor flau le ne foi ua tatu ia i le lua felo sfuru vi ia le tua i lo na lofa ma lo nanga le lei ma lo fai o le faiva fa manuia le tua i la unanga lo fatu ma lo fa aftai tele a hana o manuia o le netau sanga li lingi atu loe anga le leo le atua e fa o loa i na iu la o fionga hanei manuia mai a te ia a fa aftai tele lava le fa manuia ngai pe ona mai fa pe foi ona fa tasi mai ma fa fe loa i mai le fionga atu le fo se lau manava ya masalo o le toi toi fatalo fatu lo sunga la wa lo ftelenga so foina fatalo fatu fo le fionga la ti ma lo so fo munia manelange mama ma lo lo sa mo le tautua fatu mari manuia le tautua i le ni vainga o le aso ma lo ala i loa fa tele lava o le foa no mero mo fiso yo sua yo ane fa nene talo falava ma lo so fo munia after il fat mai fatalo fatu le ngang fa lo le mafto mal sunga ya Sam mo fa le tua ya toi Jennings o lo fa tasi mai ma lo lava le tawa tai fi au mga luenga le ne yaso me langi Mac and Nari all the way from Perth Australia wa mai le mu ya o to me lang ya fa after i le tua le nai manuia ya fa after il fat tasi mai to pa anga le ne fa le wale si fai tau tango talo fa ma lo so fo manuia chief after la vai le fat tasi mai fei lo mai le so ya me langi ma lo so fo manuia lo to fa so fo ina manuia le alo fai vai tiu to le ne yaso ala iloa after tele la vai fa manuianga le ngata le o fa fei lo mai fungia le tu lo to tu langi mai fa ngata pe na yai ya ele alo fa le tu e va betine yai manuia o fanga o le ne yaso langa vale tito talofa ma lo la so fo manuia after el fat mai o fei lo mai te akono ya Sam da lo falo sunga la ya manuia lo por kalame lo fatu alo fa aftai alo fo nga lu ne yaso aftai le tap mai e manuia tele le fiafi fatis mai se uso le mai apia e lo tatu tunu malo lava Nathan aftai fatis mai aftai foi fa malo mai ya
mo le atu le ngang whaaftai, whaamanui atu I fōfuanga pe ona whianga ia I le ni aso. Whatalo whatu le ngang whaalolo ya Harry Timoteo, malo Harry ta lofa lama, ia ua wheiloa I mai fo il sunga ya me langi, ia il whaatono le nei au unanga il sunga le insinia le nei fiafi whaaftai tele lava me langi. Whaafeiloa ia tufo ilangang whaaloalo, le fionga ya seu malo fereti funga talo whalava seu malo soi fua munuia. Whailo tusi at whalanga klopol tala peili malo soi fua munuia whalitua. Whaaftai o le nai manuia, ia masalo o manava ngā luenga, malo ngā rurue. Whaaftai le whaatasmai. E whapefo on whaafeiloa ia tui saafi, saafia. Malo soi fua munuia tui. Ia sunga ya saavea le vale lio, talo whalama e lau fionga savea. Malo soi fua munuia. Ua whailo I mail sunga ya tui saafia, whaaftai mo le tautua from Samoa. Ia. Whaaftai o leo maua atu tui o lo papa au pe lo tātou tunu. Ia malo foi whaaftai ai le whaatasimai. Isabella telefoni pone. Malo soi fua munuia pela. Whaaftai le whaatasimai. Lenga te lea o le whaafeiloa ia afuola CJ8. Talo whalava. Tuinga mala lau fau ta vau vole ma lor soi fua manuia lau fionga ma pu. After tele lava ele lo fau le tua lo manuia ya au le tatu. Aftanga ya le fatasi mai ngona I lava le fia manuia le tau sang fau chief faftai. E fa felo e tu fo le fatasi mai le sunga le fafengainga ya la fo pu lo tanga lo tawa nu. Ma lo faftai lau sunga pasta o nai manuia ya salo e pisi la matanga o ngā luenga whau, talo whai. Ia, mā lo le tau ata, e le whai ngofie, ai o le nganga fia o le nai manuia, ia, whai ma asi mai tātou wewa I nei. Ai whafte tele a pasta o le nai manuia, a lo whatele atu I lau sunga le whawhengainga mo le wharetua. E whawhelo e tfoi la nganga whaalolo e a Julie Levi whatai, mā lo so e fua manuia Julie, mā lo whafte tele o le nai manuia, e lenga te lea o ia neta a pulu. Malo whaaftai. Whailo I mai fionga a savea. Whaaftai mo la au tautua mo Samoa so se tafa o le nei ke lope o lo a lalam papa awai. Manuia tau whaiva I le nei aso. Alo whaanga mai Brisbane, Queensland, Australia. Okay. Whaaftai te lea savea. E lenga te lea o le whailo I mai il whaltua e a tiuli. So I fua manuia lau futalenga so I fua ina malo so I fua anga le leile atua I le whenga e mare porkalame. Ai mai se lai ti ave ia lewe inga o le atua I le atua whaaftai io e moni lapa e awa na ave pēlo na vi inga ai whaaftai te lea mo I le saunoanga e pe una e sauno iai e whatalo whaatu fo ilangang whaaloalo e le whaatasi mai o tali piripong por saolea whaaftai tele lama I le mafuta mai. E lenga te leo, le whaafeiloa e atu le whaletua, ia anu au sala ui le lea ngafa, ma lor soi fua manuia sala. Salo ua umafo le pise o le nei aso e whaaftai le atua nai manuia. Ia, le whailau whailoa I mai, le whaletua ia tala, talo whailau fitelenga soi fua ina, ma lor soi fua manuia ina ua mawhai, ona tātou toi mai futa le nei fo ia fiafi, e le alo whamaranga le leo le atua. Ia manui tele le unanga whape malau porkalame maa lolo so I fotau tua e lau sunga la oa manui tele le afi alo fatu. Alo whaftai tala le alofa o le atua o mafuai o na tātou fitapa ilo nanga le lei. Ia tūlanga e pe ona e sau no iai mo le atua i le nganga whaftai. Ia e whatala whatu fo I le whatasimai o rita uli se furu taisia se ni la whamalele tālo whalama. Ua vave mafuta mai si o tua whene matua nei a papaloloa Mary Collins. Ma lor so I fua paroa. Whaftai le atua o nai manuia o lua mastoina ia sua. Ia anglele le atua I fua fuanga o la awhianga iai. Leu so ia sa pani a metua nai. Paalongolongo atu lama e Brisbane manuia le tiute. Whaftai. Me sile o lo anglele le atua I maule so I fua manuia. Lanu I fopo tā lofa. Ma lo lama le whatasi mai. Pape fo I al tuma ta ia senila fa malele malo so I fo lo to por kalame le ne ia so happy sabbath malo fa aftai atonu wa a matale ta pena fo lo to sapati a senila ia
ia manuia tele a le whenga ia mo le sapati, le nai tū o le tō vine. Ua whelo ai mai a Papalolo Mary Collins. Pa whelo ai atu Brothers with Voina ma loles male sunga ile IT. O lo lua tau tuaina se o tātou tunu ule ne fiafi. Ma lo so fo munia ma fa ma lo si mo tau tuaina fai pea. Alo fa tele atu mo uto uma and God bless. Aftai fa aftai tele lama paloa tu sai o fa whelo ai mai. Ya, ma fa munia pe o na mori mai. E fa talo fa tu fo ilanga fa lo ya chupi la fa ele. Le ngata i leo, tu mai tai a mahina talo fa lama, ma lo so i fua manuia, ya, ia lea tua ono o lautou wha whailoha i mai, ya, mise fo i o wha manuianga, ia o se matu para fo i na ua utou tō mai, ina ia wha fonga ina i lea tua, na tātou o se o singa o lo nā lofa i le nei yaso wha aftai tele. Luas furumare 5 minute te ai nei le tū lai wha, ia o le ava vai fo i lau tau tala to wau to pa ia mamalu mo le fa feilo ia tu lo to ma fita mai ava tu stato pe se le fa feilo ia le fa tu se mai o sima fiu o li mo le ota e fa pe fo i lo so ia to sa mania talo fa lava o si mai fa fonga o le pe se le nei mo auto Google Fi. ia atonu o le na ua longo maua le fa fonga anga ia e pese fo ina tu ina tu wa ia le nei foi vaenga o le dato maftanga o tau tua le si fonga le tai fo mo lo to pa ia malu to malu o le ua luas fo mo le fitu minute te ai nei le tu la fa e le mana tu atale lima o no to fa fonga le dato fa linga fa pisinisi ia a fale tu la lima o dato tala mai lo dato tunu i Samoa o le alama e tau tāpena pena ia fuafuanga o le liu mai fo o le taalonga te to fitu i California i na ua mai ai ni tausanga se tele sa fatino ai le ai o Las Vegas e fatalo fatu le fatis mai o ana a Ching Brown lunga lenga te leo a inga sio reo pena talo falava ma lo soi fo manuia afte tele lava i le fatis mai ia pe la ona tala noa tu langa lena o le la e tāpena pena i le vaenga lena ia fa moe fo i pe ona tap sauni i ai wa o aso fatulanga ina o le tamlisanga lea o le aso luas furmariva o le masina o oli mai februari se ia o atu le aso Samoa mua o le masina o mati ia atonu a ua manino le mai foi e le whaafonga anga nisi na mai moina ma whaafonga mai le whaataltano ina ma le whaatonu sili o la kapifa peltania i le nei atunu telo Amerika
tūlanga uma o le a whaatino i le nā mai tau o le tamlisanga. Ua whelo i mai leu sofo i atoa sa mania, malo la mai leu sunga sofo ina, malo le tau atai. Ia, whaaftai tele lava atoa e tusai o le whaafelo i mai. Ia, e peia o sa mātou te talo a o le anganga fo ia i mātou ilo tātou nofo vanmalai. Ia o ngā sa mātou tautua. Ia e tātou te toi whelo ai ma whetapa i ai. Ia ma ia whaatino pēr le anga le leo le atua e whio fōfoa i ai manatu. Ia e whaamanuia atua i fo ia i loutou whitai tunga i whiau mga luenga pe ono atina e ai a inga. Ia ma tautua ai a lana whanga ma ai kālesia e le nai tū langi o lo utou awhio. I whaafitai toa tu sai o le whelo i mai. Ia pe ala o na maua o asona o le amatai nai lakapi le tamle sanga fo o le nitau sanga. E pe o na manino e lau tō whaafonga mai ia le fina ngalo fo i o le sunga ia Daniel Lyle o le whaatonu le nā o lakapi wha Peritania le nia tunu. Ia, ua iei se suinga ele nei vai tau ina ua mamae ai na umai vai lua. O le amatanga o le taalonga lakapi i le nei tausanga. E peila ua mae ai e tupai ia o tamilisanga le nasa fai a Ferika ua ngalo fo ia jau le taulanga le nasa whaatino inai. Talo fatu le fatu simai o le whionga ia li mo le manu le purchase talo falava ma lo soi fo manuia li mo le manu ia le fo ila ua whaafeilo i mai le nei au unanga ma lo soi fo manuia lau fitelinga soi fo ina manuia le tautua i le nei fiafi alo whaaftai ala iloa whaaftai tele au le nei manuia ia ang le lele atua i fuafuanga e pe o na whianga i mai malau whionga e tēnane fo e o siawali i ma le ainga lo fatele atu meni pi ilua talo falava meni ma lo so fo manuia ia fa after tele lava e le fantasi mai e le ngate le o le felo i mai o le tausia e terei ai ono ma lo so fo manuia terei fa after le tu o le ne manuia le tausanga fo ia te ulua ma stoina lo fatele atu o so fa e mai le song request assist papalolo i le amtanga request fa mole atuai o walofa ma fa manuianga mo le saf atoa fa pe nale mamalu o le mafutanga atau sana la le leo le falanga klopo ai mese le mamalu ese o le tatou tunu o lo mafuta mai le tatou lai pese sami o fita o le sa o lea paloa sami o fita po sami o fita Pai Pacific Cloud Band, maleava lama whaaftai, talo fai. Wale lei, ole ata pena atu le pese, ia, ma ua loa, ma ua sauni mai foi. Ia ona mamoli atu ro lea, whaafei loa e atu foi ia langa vale tito o lo manu o lo mafuta mai. Ia mo ua fei loa i mai, whaamanuia lea tua ile au unanga lo whaanga from Alaska. Ma lo langa vale o mai le malulu ia auto ia whaaftai tele a langa vale tu sai o le feilo ai mai tolu sifunu ma le 2 minute te ai nei le tu la fa e usi mai le whaafonga pa i o whalalanga tausano le whalalanga klopol e te nane fo il Samoa ua poto ma mafuta mai le tautua le sifonga le tai fau o le pesele nei e momoli atuai alo whaanga ia ma whaamanuianga mai a papaloloa Mary Collins ia mai le ai o Brisbane, Australia. O si mai whaafonga.
solo asomulan Muli mapai o nangalo Polinga La upele ea Wana o oi Ilo uanganga Le mafutanga ua balabala Semia inapai na tama o ona Se itali mai Ilo unileo Po e langona Noko oini kusila Le mafutanga ua tau mateina Tele upu matala Utau sui ai o ulangona Tenofo pea ma o tatalu Ile atua po o a fea se aso E tau nuu ai Olo uloto malo umanao Usoso mai le sani fika Matau suia Ayo ulangona Ayo te ono sapi O ole ase tau unga Lo uneitino vai vai Ani ea se ifa imai Wana o e lava Te mautino te malo si ai Lo ale o ona ma o tau a moina le polonga le fai ngata le fiaba ai I o ufofonga wana o upuile telefoni fa angangana inai le fa amahoni o lo alofa e tu maupea kangana le o ti Tafi umali se vai Lolo ungalala se mali ai O umana o wana o oi E mutai Wale mandongi seme e ai Lukua o apo ila uneiva ai Na upele ea O apea ea E te po imayai Usoso mai le sami pita Matau suia Ayo ulangona Ayo te ono sapi O ole ase tau unga Lo uneitino vai vai Ani ea se ifa imai Wana o e lava Te mautino te malo si ai Ayo ulangona Ayo te ono sapi O ole ase tau unga Lo uneitino vai vai Ani ea se ifa imai Wana o e lava O te mautino te malo si ai Usoso mai le sami pita Matau suia Ayo ulangona Ayo te ono sapi O ole ase tau unga Lo uneitino vai vai Ani ea se ifa imai Wana o e lava O te mautino te malo si ai Wana o e lava
no te malosiai. O le ua George Fulmreiva minute te ai nele tu lai wha. Ia pe au na whangai nā tu te mi umawai a tāne tu lai lima. O le ua toi luas Fulmreitasi ne minute o na tāne o le lima. Ia o na uto wha whangai le i tātou whaalinga wha pisinisi. Ia a whale tu lai lima. O tātou talafou mai lo tātou atunu i Samoa. Whawhila e tuele ngang whaalualo i le whatismai o nisi i o le atunu e whaatalofa atua i le mafta mai o le tamaitai a Belinda Queen se wa lotu talofa lava malo so i formuli whaaftai whaatasi mai e whawhila e tuele ngang whaalualo i le whatismai o seo tua whine leo maa mea si vai loa talofa lava mai loa malo so i formuli whaatasi mai o si vai loa maa mea Stanley. Yeah, all the way from Modesto, California. Salo malululo toi tulangi si whailoa. Ia whaaftail whaatismai, no whetele atu, ia tainane fo isu tātou tina matua. Ia whaafeiloa e tfo i le whaatisimai o le sunga ia lofa tiai, malolo so i fo manu ia lofa. E lenga te lo le whaafeiloa e atu le whaatisimai ia le foi lau feiloa i maile te maitai a Belinda Queenie se wa lotu whaafte tela a Belinda i le feiloa i mai ia o le anganga wha aloalo e wha feiloa e atu i le maafta mai o le sunga prestene o nei a unanga le sunga wha whengainga se pulona tanu masa maa lor so i fua manuia lau sunga wha whengainga maa lor ngā lua i fo i whaiva matiu te o le tala le lei e pe ona ngā rulue ai ma le whaletua. Ia e whaaftai le atua o lo manuia, tātou wheloa i fo i le nei aso, o lo manuia lama le tiute le tātou o unanga le nia fiafi. E whaaftai, ang le le atua i fuafuanga o whaai o ngā ruanga o le nei aso, whaaftai le mafta mai. Whatalo whātu fo le whatasmai o mileneta umu, tālo whalawa mileneta, ma ronso i fua manuia whaaftai le mafuta mai le nei taimi. E whaafeiloa e atua le ngang whalo. Stasi fo i o paanga le nei o unanga le tamaitai a o hana mata utia. Feiloa i mai fo i au auli manuia ma le langi ma mai na uftaringa so fo ina whape fo le tatu ai tui le nei a fiafi masalo ua tele fo i opu i manu ai titi mala. Maro o whalau manuia le tautua wa Samoa i tawhai whao ke lope. Oko se tafo le pese. Oh, okay. Ia, e moni le leia le saunuanga o hana. Ua te lea upu i manu o le anga le leima le lofa o le tātou te paau le langi. Ua i titi a upu i mala. Ia, ai le mawhaila wa fo i ao na o tātou alofia le vaenga. Ua e pe e fōringa i whape nā le nā muanga ngana alo tātou atunu. Ar me moni a. Ia, atono e lo fina ngalo le tua ina ia o dato malaia. Le ai fo sono fina ngalo e to mai ni mala ile lalulangi pe ia on dato mo le mawina ia o nga faife au. Ia mala dato fai tau le tuspa ia ai o muanga ngana lo dato tunu e fa maoni lo na sa e pe ona e amai. Ai o le nganga fa aftai. Ia ona e leo muta ia vaenga o upo lo dato tofi e pe foi ona ia mea sina le atunu o ala i lana ngangana ai whaaftai o loo maua i pea e to vai ma silafia i nā ohana whaaftai tele ai le tau fio fi i umaya ia maenga e se loo fia i ia langa e le whaapitona awali e le whaapitona awali tupa awali i la tau te osia ma whaamamaluina ia vaenga. Nei langa e leo ni tofi na awari. E whapena fo le tupa o tamaitai. Le anga o le tofi o so stangata Samoa lama. Pela fo o isi atunu o le lalolangi. E tau fai tofu sao umai i vaenga o mea sina, o tofi, o mea whaapele pele i le. Ia e o lama i ona tala wha solpito. Mo le atoa le nganga whaaftai o hana tu sai o le vaenga. Ma upu matang o fio le whaafeiroi mai.
Le alofa ia ma le langa le lei o le tātua tua, tātou te le tau mā te mate i ai. Sa saa mai peo na whaamanuianga e ala ino nā alofa tūnoa. Ia mō le soifua o na tangata e whaaftai. Whaaftai tele a ohana. E whaafeilo e atu le nganga whaaloalo e a siafu afu mā lo Loretta Roberts. A fiafi manuia si ufonga le tai a fau. E manuia fo ile ni a fiafi siafu afu. Whaafetai. O le nai manuia, a o le anganga fia fo i le tātou whilo inga, whaaftai i le whilo i mai. Whaatalo whaatu le li siampini o le whitalenga ia whata tō, malo champ, whaaftai tele lava i le lango mai pea, ia i le tautua ana i uso, ia o lo o whaafisanga ia tupea ma au tau, manuia le nei aso. Manu Samoa, a pelesa leo talo whalawa. Whilo i mai fo i le sunga ia Manu Samoa. Maro so fo manuia lam whaibo whianga iai. Awhitai. Awhitai tele a Manu Samoa. Usai o whilo i mai a lenga tailea. O whaamanuianga fo i e pe ona e momoli mai. Ia le saunuanga whilo i mai se uso siampini leo. Whata. Hey champ. How's... Ona a fisili mai ngai le impeachment a Trump. E lo kai ka se fai pule ali uso. Ai whaaftai telea o le whawhinele na o se tasi fo i o sui maa warunga o le whainga maa loa le nei atunu o le whonga whitalai fo i le na o le maota maua lalo. Silo matua le na o pe losi. Ia le na la ua fau o le vai aso fau o le a momoli umai ala to fa maunga i le mauta o le senate. Ia mola la to maula e impeach ia le plestene fa o le nia tunu. E pese o le talia tu le na ia ai o le tawa ia ia masano mau mai fo ini i fasala launga a le news ia me se foi o tala o lea solo i lungo le penga te whailangi ia pia na wa step down ia Iran se nganga fia lea a wai ana wha taumata tau pia ia a wai pise i sa wha tali umatangata ele ngata o le nia tunu a le lalolangi a toa foi. Po le ase tali al prestene ina ua amata o no so fai Iran ia le peisa Amerika o lo i Iraq. E pita epe o na whaali mai nisi o kilipi mata na maua. Ia, o isi puru ele o i o le mele iai le no fuanga o lo iai fita le nia tunu. Ia, ma le tali la nana ave iai le tamalo. Ia, e iloa mai ia. Ele o stangata tala ole i ana folfolanga. Awai aile i tupu le mea le ina o fato amaliu ale channel na o soromangi. Ia na pisa e alta malo i lunga o langa kuikanga e masanga omi soro. O ie le mana o ai tupu se taua. Ai na una laua o vai ngā au le nia tunu e whaalata o po anisi tūlanga i tutupu mai. Ia ai o le ngangai o le tamalo e le isi tau na tupu. Ia le foi lana ave ai ala na talo sanga fo ia Iran. E sili le tu o na mea e le mawaisi to amari o le angai e pise i o lo sawa Iran i tu la fono fo ia pe a mai e mose o le mata o le nifo i le nifo. Ia e le va aila. Ia o le ale mana tō lātou. E ku sa o loko lako kamai fasioki kangaka. E au fia ai ma tangata o le ni atunu. Ai atu lola e sing kamai kuma o ngā vevesi vale lolea. O tūlanga la nai taua. Fo ona mana tu natu loloto i ai. Fo i tūlangi ma tūlanga o loto tupu. Mare si lambia. Masala o wavenga na wha mau lalo ia. Ona e pese i atonu o maua. Ia le taimi ana tau pule ia Iran o le a whanga ia ngā lo keki o ia Israel. Ia ai oso whai loa le malosi o meo le nātura na whai le tua. Nā lana sawa ia mea nganga i lungo le internet a ngafi, le fiafia.
ai le wana nafi ua faisi mamau atu ai le sandstorm le ngā mare mafu ia kuua e le atua Samoa le fia taulo kasi ila mga ipuru nga whapa u e wa alele Israel atono inana fefel te malo le siak ai o le tali atu le nai masalo fo wa maua ina ai o le impeachment o le president o le nia tunu i o lo whaloa e pi e moni e fo i manato nisi tangata ia e feo lolo le vā tau o tunu ula ia i lo le tau o lo whai nei a tangata anu o le nia tunu ia ma le patile o le kemkalasi ia o e maria le whaalongolongo ai tatu tūle matai pea ia po fe lolo iai ururo la au le angi al savili alo whaaftai langa vale tito o inei Alaska e se furu tasi le maluru o sole talo whai ia atonu o tau masani o tau langa vale le tau o lo tau i tūlangi ia e whaaftai tele o le nai manuia e whatalo whatu ia tawa tui maolo malolo so e fua manuia whaaftai le whatasi mai e le ngata leo Jesse whaatau talo whanava o hana matau tia le ia nga o step down wa o lole wa ia oi kaduai ilu lunga le kau o le pengisingi makau ia e mo ile lei e na afia fo i langona ma le tali mai al tamaloa i le matou ale i tūlangi o te lelo ia o tope o le ase mafu anga alaina si le tau o ko pengisingi mau ko kesi e pise ina tali ma le tamaloa i manatu fo i onisi i lunga o le Facebook a zawa pe ailana tala o Amerika ua mai le fitus fultau sanga taluai o le ua to a tu mao e ane o le sua umar kesi Amerika e no me la tasi le laulangi atoa o le fai mai lalka maro e na te lei loa po le ale mafu anga o le asi e fu o le taua o le pensini ma sua u i nei me se ai pam kesi ia ma ia to e fa mamafa ia masalo po lo ta ilo ne i ule maua le telefo aina ai pise i o le fa alua le ona o maua le fa mtalanga le al tamalo e tultuli mai ale stete ne o California pa pe ma fua ona tangota o loa ma ale swa o California o na tai ona e malia fo le nia tunu o hana e tofu al stete ia mauna tula fono e mo e ai tula fono ale fenga malo fa federali ia ai fa atu la fono stete tasio le nia tunu ia o e pese i o le mea nga e malia i fo upu fai o le nia tunu ia e pe ana fai atu si kako kau muri pea ma fa longo ia po fe e li lifa i le angi el savili le ni vai tau ai me se la fo i le fetor so i fa pa tolo loi ia o upu fai le nia tunu yo ai malia lava ia me tutupu mai e kako ko e fo i ia ilo tato mai tau atu iai o le ala sa ol me lea champ ua te tau ona e oi me siri le ua mau atu le ingoa matai o se ingoa makai o po se ia ai whaafatai se lau mana makango e ave sau pese mo le manao e ke ua lofa mai ai oi o nai se lua taltan noanga ma ohana wale lei mana ia foi toi fitu minute ona tala o le tulai lima ia ma vai foi ma tu stato pese lea ia ona utofa fonga ele tato fa alinga fa business Lava hiana tagi e te fio e le toe suhia sa o tali o te tu mahu lava i la
ai uma se sunga o jaua uma a e masu sune se pe lava e moi a e manga loloa ua toe fai foi se te olo i mata e te tangi e se isi tama a tono na te whaama whana whana a e ia te au lava ia ua uma a ratu la umama whaafo i mai la ula e tina le lofa ai pei o sao ta aloma ba ai seisi sao ai a waiona no ole a mana ia ina le pola e motu mai tua fai mai a o ele anga le la tau fau tua a ole a o utali tonu ua pupula e o mata sa o atangata o oe lava ole masta ua owi loa uma o tala anga ua lima ia te au o to alua ele o au o se vale ele o se whaatau atingi whaangu telefo i teine e fia o i au ae ia te au lava ia ua uma avatu la umama whaafo i mai la ula e tina le lofa ai pei o sao ta aloma ba ai seisi sao ai a waiona o sa tapu tapu oe malou ai inga wa o mai nei mea na e whatino ina sao ia ina foi so fast I fuina ba ai la mama e tui I sei silima Marketing videos to grow your business. Mawhai I ai au ta alonga O le ua toi lua minute o na tāle o le tūlai lima e pea o na whongai nā tupea tāle tūlai lima o tātou whaalinga whaapisi nisi. Ia o nisi fo ia o whenangalo e pea o na whaalia e moni e fo i o hana e pea e fua I se manatu na avatu a. Ai moni le leia na tā ua o tō o le tupā vai vai. Ia, ai leanga e manatua fo I le isi o tō whaalangina o hana se whawheloa ia o hana si e whaatalo whaatu le whaatasima o le whale tua ia iwa Jan Folk Training
talo falama iwa malo so ifo manuia after tele ai le fantasi mai fo ile ni fiafi ile tautua si fonga le tai fo e manuia fo fonga fenga i ma o le fatua sai pani ami tona i uso pe mafainga ka mai le pese a walofa to ai mo le au mafuta mo le mole fa pito au ngafa mo le tausala ona oe ya pai miki apo ya talo sia fa fonga mai lau tausala a saipan ya fa aftai ola fa tino atu steme mo tala Bailey ola la to fai me lilo Democratic Party na ua maua o mai Trump e o i vaenga tupe 4 miliona nga ave ya Iran malo anol fa so aftai matu fo yeini na i vainga mani motu nga afa lu fa walesi e se teme o mua awoi ole ai mawar kamala pulu ulua hana ya e siri har kamanga le se kupe alwai I really hope e feala mai sa mo ele pa loka masui se malo e alofa fa maungi a Samoa ele kaukua fa aftaito malo e mani e tele nai issues na tala noa pe ia i stemi o mua e fatalo fatu fatasmail songa ia iona tana lalo ulu e fa pe fol songa ia nia en tua lenga oi malo fa afte tele lava e loto fatasimai malo fa ngā lulu e fo ile ne yaso ya e lau tona salo ua mapu i ainga ya faise malo longa ma o dato mafuta pea ya ai o le ua alo mai la le pesele a saipani ya mai ana le pesele a saipani ya ona auto fa fonga mai le ia dato fa linga fa business Fasia o yu mafufanga se fai mai o te lefa mai maue pe ana iloa o yo lo la toa o te tau tino ya oe yo e wana o e lava ai o te tau toa to you luma baby when I sunga it's a say my fuga let's so far away yeah it's far away baby let's solo the line now you falling out little fire my yeah so let my Fia le mafau Jadua i o sungalu au Vai mau e pe ana tu mau Jaua e wha amau O tuina dunga ni o langa Yo e umau na pala Ai o te tau toa te umuma it's a say of my phone let's so far away yeah really far away baby let's solo the line now you falling out little fire my yeah so let my Fau Jalua i sungalu au
mai maue piano tu bel Taua e wha amamau O sui de nunga ni o langa Yo e uma o na pala I hope to jump so hard to your Baby, when I was younger It's a silver full Let's do it far away, yeah. And if I'm away, baby, let's just do the lie. Now you're falling out, and look fine, I hope to jump so hard to your baby, when I was younger, it's a silver full Let's do it far away, yeah. And if I'm away, baby, let's just do the lie. Now you're falling out, and look fine, yeah. So when Ya. Usi mai lo lan whaafonga Samoa, ya. Taimira nei ia, ona e pese I o le naua. Te alai titi le lima ona o whaatau ina whai o whenangalo nisi a lato pese pesenga e pe ona mori mana o mai ai. Ia o mafua e ona se alai titi a tātou teime o porkalami whaatulanga ina. E usi mai le whaafonga o tātou whaalinga whaapisnisi nei. Le tautua whaiwhaipea le Al Rubius Junior Canceria Market I le a o Long Beach o lo o tautua ina o e Samoa I le fitu aso o le vai aso. Te tala I le valu le tai au se ia pa ia le iwa I le afiafi. Whaatumulia le a maketi I so se o loa Samoa e te filifili ai. Maua tangatalo Samoa, talo fiti, pusa fai, pusa mamoe, pata mai New Zealand. Tanga lau au, pusa turkey tail, po le muripipi, maua le tau sami vela, mo tātou Samoa, mai le aso wharaile se I pa ia le aso sa. A o le tau sami Mexico la vai ia, te tala I le fitu aso le vai aso. Ma neia fo I ai whai te swing o le tau sami, I oe, o ma te isi le talo ma le whaspoi masima, ai alo ane I se tau sami Mexico e wha masani ai. Fa tonu se po avela, ia po le size 2 mo aso whanau ma so se aso wha ilungaina. A fia lafo fo I se tupe wha momoli I Samoa ma so se atunu o le lanolangi. A wani ngalo, o lo iai fo I tutonu o le Al Rubius Junior Market, ia le au unanga le Vico by Western Union Money Transfer. Le Western Union malana au unanga, malana tautua, ua loa tausanga. E lafo nei, e maua nei, e uma nei fo I lona wha ngā ina. Manatua, e afe ane I le Al Rubius Market malana au unanga le malolo I le fitu aso o le vai aso. O le tuatusi 5 tasi o Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. Ia pe telefoniane I le telefoni 5 fafitu tasi iwa valu. Vesili mo le lipule Ruben Gonzalez ia po le tamaitai o fou le leisi uawi maies. Manatua le au nanga yo hello Al Rubius Junior Market I le fitu aso o le vai aso. Olo o ngā lulu e pea tama whanau o lo tātua tunu I le nei vaenga o le larolangi o lo o mātunu nofo ai. Ia e whaatuina ni pisinisi ma au nanga whapena awa le anganga fia tautua pea mo lo tātua tunu o le mafo anga fo ile na o le e o se manatu I le tamaitai a Marietta Luana Nawa Winston Masiona ali I na ile ayo San Francisco I le Bay Area. E
whaatuina ni au nanga awala fo'i le lango i o tātou tangata. Ia maso tangata lava o le lalolangi o loo au mau fo'i le nei atunu. Wa ia la company le na o ta o le Sir Winston Financial Center. E mawhai o na Suasua ai i tangata lautele i o loo fia mawaina ni no ngā tupe ia e pe o le nei. Me tau home loan so stoi ngā loan lava LFI, FAH, refinance, reverse mortgage, jumbo loans, ia ma VA loans. LFI fo'i ma commercial loans po loans tau pisinisi. Tau tua fo'i ma auna le nei fo'i company i vaenga o meo fale whaatau mai ma fale whaatau atu ia i lunga o le real estate investment. O le isi vaenga tāua o le ni au nanga e Suasua ai ma whai ai o na insua ina lo soifua. So se tu ai ngā life insurance lava e o atu lava i ai la lātu au nanga. Ai mese fo i lātou e le ma whai o na insua o na o mea tau health issues. E iei lava le ata mai ia i lātou e ma whai ai o na whaamanu e ina. O e tusala fo i pele ai sau social security number a wei te popoli. E Suasua ni malosi ia le Sir Winston Financial Center ia ina ia mawhai ona insua lo soifua. Nisi la fesile fia mana matili ai le tautua mara ua unanga a le Sir Winston Financial Center e mara wane le whaletua ia Marietta Luana Nawa Winston e le telefoni o le tolu tasi fitu valu tasi o malu. Ua le ngata ai la i lea fo'i au nanga i mea tau finance ia le au nanga lea ma le tautua Luana Nawa Winston Masiona ali. Ia ua iai fo'i le whale maliu le nā o tā ua o le Sir Winston Funeral Services. E ma whai ai ona lango malosi ona o le tangata fo'i o mea tau maliu i le ni vai tau. A tala noa loa i mea o maliu ia o lona winga ua tanga e ma vaaya ngā i le lua se fulu afe a ngā i lunga atu. Ona e le taungo fie i al whaatino ino sāu ninga ese e whaatino ai mea o maliu. Lea la ua e se tō whāma se manatu fo i aluana masionali. Ina ia whaia se whaamama a venga. Weila la tō package na ua tā ua o le pre-need funeral arrangement. E ma whai ai o na osi le whangainga mar company ia ma se saolo tonga e te io ina ai pe ma whai ona e tutongi ina se vai ngā tupe whaapei meni tutono le 5 tausanga po le se 10 tausanga. Lua i le 3 tausanga pe ai whaamaoni pe tutongi lau pe meni ai tupu se whaalamelabi a te oe. E ma whai lava ona o komiti ona loka ina oe le lato pre-need funeral arrangements lea e pe ona tā ua i le lato package lea. O le sifoi vaenga tā ua i le au nanga lea a le Sir Winston Funeral Services. A whaapea e te mana o mia e toe moli ma e fia ta oto pea i lo tātua tunu. E ma whaila mau na transfer i a lau package le i so se whare maliu i Samoa o le a tango fia o toe sauninga ia ai le i langon mauina oe ia i lo no whanga mau a wā le unga o le laulangine. O tūlanga la nā e mātanga o fia i pea ia maenga ia. A e mana o mia fo'i e whaaliu e fuina lo tino ia o tūlanga umaena e mawhai o na taratara noa au ili i ai ia ma le Sir Winston Funeral Services i lato tautua i le Bay Area ia e pe aina e lata i ai o Malejo, Modesto, tūlanga umai nai i le Bay Area. E mawhai fo'i o na whai atu lau package i nei South California. Po whialau fo'i le state o le nia tunu o e fium papa awai na o le whaafso tai lama o le official le lato telefoni le na fitu o fitu ono lima lua tolu lima iwa. Fitu o fitu ono lima lua tolu lima iwa le telefoni o le official. Po le cell phone le tamaitai a Luana Nawa Winston tolu lua tolu tasi fitu walu tasi o malu. I nisi vaenga tā ua e ono whaatala noa ina. Ia, o lo lafo mai pēr le tau au nei company e lango malosi e le nei au nanga. Ua mafua i lava o nau tau whaafuwhanga ina
ia lo mātou leo ia I tono mau tamalawa po ngā whea lama tau te maua mai e le nei au nanga ia ona o le Suasua ma le lango malosi mai pea anai kampani ia halo ma whanau o tātou tanu e whawhelua ia tu I le mafuta mai o le whetalainga ia ao whanau al tō masanga Luciano whaasami malo so I fua manuia I lau tō whao aftai le tua o le nai manuia ia au mafuta mai foi ia whaaftai o mau mai o manoa whaaftai ta I le tua o tātou whelua I manuia I whatalo whātu fo ia mangki po ua so le e po lo pe whanga usa o lea ia te sini me pule ar kamarlo makua I longa sua whai le skala e so I fuanga nei ia ai whaaftai te lea mangki po ua ia kusai o lo wa sia si mai ia Papa Lolo Mary Collins request fa mole lava ya o sunga o south mo mole ai o lo fa manuyanga is your nephew o fa I fata masiana mana mea Henrietta fata mole la wedding anniversary today ui karfa pese o fuatu lo o lofa pai Tatiana band ya ole tau mwhai atu la ya maenga pe ona e toi tāru sanga mai ai papaloloa a whale tūlai lima o tātou talafou mai lo tātou atunuu ia pe ia o na tala noa I pea I tūlanga o le whaamanatu mai si usu sampini le o fata ia a manatu la ia o le fo I la o toi maua fo I tala lea mai o le upenga te whailangi. Ia, ai fatua iai manatu ona e pese fōringa mai ua whaingo fia lava ona whisui I tūla whono. E le newa I tau. Ia, ona e leo toi pōmare I lo tō sila fia. Ia, ua one man band ale mea leo ua iei kako whainga malo. Ua whaingta fo I ona toe whetu una ia manatu ia ona o le malo stasi o le whainga malo o lo iai ua na o ni nai suia o lo angaia ia pita iane ia o le lau te lenga lava ua whaingo fie lava ma pule sa o loto a e le suinga o tula fono ia o tula fono na pe mai ta watu fo I tala lea mai ia o ni tula fono fa vai lungo o le whainga pālota o lo audio li mai le tau sang fau ia o le nālai e pe fōringa mai ai ia tau mate lava ona o le aset o le ai ia tūlanga ia ono nā fo I wai ai le masini le nā fata ua tau nui ia e ka mai kere le masingi pawale mea ona o la fo I wai ai le ata mai o tātou tangata e por kalameina le masini le ia ona whaatino ale ia I o la tūlangona ai whainga luenga mai le masini le po le a lava la ia se tūlanga lava iai. Ia a whaingo whio na li liu. E pe ia o na maua tala I le palota le e alu neilo na paia inga o lea la tau whai ui. Ia a whai ana mawhai o na li liu e au noa ma le masini. Ia a o lea la ua mawhai o na iei tūlanga whapena o na o le maua lunga fo I o le teknolosi le nei vai tau. Ia o lona winga la. E whaisi tuai o le peni o le tangata. Ai mavetele la kamai po le alama la ia tūlanga o tātou langona ma manatu ina ia. Ia ai I pāti fo ia ua amata o na form api le nei taimi ia e pe o na iai pāti mai o io mai le tolu le na ua iai. SNDP Samoa ua tasi ma le tautua Samoa. Ia
po la fo se tūlanga o iai a whapea ua por kalame le lei ele ua tama mai e mawhai e ona hack ia le paloka. Ia. Olo no inga e au o whaatasi a whamasino e malo le red corner. Ia a tātou tālia pēa ia lupe o mau ma lupe o pupula ma lupe o le taulau mea e pe o ia upo le atunu. Ia e tainane foi. Ia o le mana o le atua e ali ai le amio tonu i tūlanga whapea. Le foi la uto e mai le whaasoa se uso ia whata. Ma le milionga o kupe a skui ngale ua whaailoa mai le lisi o pāle mio malo ma o lako kukongi. E oe moni fo i le vaenga le naipe fōringa mai e numera se fulu ma le lima ai le pale mio Samoa. I le whaatulanga ina o tupe maua e le ngata o le totongi lamba ia a le pale mia i le tausanga o le atunu uma le atunu. Ia ai o le me o foi ono lana tupe maua le nai ai onu se lau miliona. Ia e pei fōringa mai kukongi o le kako kama e fixa la wafe le tausanga le nai wha numera mai e numera sifuru lima. E pei sifuru tolu e whatai e le pare mia New Zealand. E oe. Ia tūlanga whapena wa e le mwhai au na lilo se mea e whaailoa uma o laua e lo toi le titi lau langi e tusai o le tātou mai tau watu e le sawa le technology ne vai tau Ia e whatalo whātu le whatasimai o tanga loa Sam Leota ma lo lama le soifua manui e lau fionga fulu tona tito mata pūlenga tamate tā lofa tā lo whalava ma lo le soifua manuia after tele lama i lo tō whatasimai. Ia o tūranga la nā whata e ma ale vai atu i mata upone ne vai tau saipani e mitona impact denials from technology i ngei mau mea e sao e kukupu mai ai na ona faa sea lava o tangata ia o lapi ai ole nai au mai ai le tele o mea moni o lo tutupu i le malo faa pea le parimia i oi o le mea fo e ofo ai le anga a tātou fua i tūla whono o ta sui ma o ka sui pea. O mea umai a waloa na pisa mai e ulapi. Ia. E pise i sa wha ai fo i ma le wha ni nefu i te mi a mata mai lava o lapi. A o le la o tutupu mea. Ia. O na iailo le o le tomotenga. E le ai o mea olo pisa mai le anganga lea. E le ni mea e ono toe kaumakembe e whaafesili e langona. Le anga e awa ai le isi mea nana pisa mai e foi ola pi i tau mawhainga malo a fo mai a tama mai o le lalolangi e toe lalanga i lunga ia ngā luenga mō le misela ia ai le i le amatanga o le tausanga o lua fesifun mariwa ia batu le warning i Samoa i le official soifua maloloina ia tinai mai le official soifua maloloina tusai o interview na maua ia o la pina whaatino ai folfolanga i le whaafonga anga tangata e pete ia nena tupu la mai whaunga le tausanga ia o inala e mawhai e ono tātou ai wha ma fofau e le e monia mea ia e pisa mai le anganga rea pe ona wha ingoa i enisi ia o lapi ia ai le mwhai whai ona tātou tu maabula lo ina whai ia ngā luenga a tia e alo tātou whainga malo o lo o tau mwhai pea i se le leinga ina ia whapaleni ia me tūlanga ia ai o le tātou te talo lava ia ina ia
whaali manino mai e o tātua tua le sangatonu o mea uma. Whena ngalo Saipani a me tōna o te leo i loa pēna e sila fia foi i le pei o se alo whaasino le tangata o le malo ova ma le ono sifuru i tūla whenga luenga pei more than 2,000 o le kokongi o le awhawhingi o le pale mia. Ia. Malo whaaftai a Saipani e tu sai foi o ia whaalinga whatalo whātu le mawhata mai o ruta tū mema tui mai a mika malo soi fua manuia ia te oele lale lei o tongala wapi after tele a tu mema o le nai manuia ia alofa tele atu ia te ulua ma siawari ia miki e whapefo i le no whaalo aftai le ua 25 minute te aine le tulai 5 ia si mai lola whaafonga papaloloa o le pesele neina e tal sangaina ia a whai o e whaafonga mai pēr whaai ia o alo whaanga mori ak a wale whaamana tuina lua anniversary ma Henrietta lo whale tua ia e momoli atua ia lo whaanga o seo aunt o papaloloa ia ma Uncle Sua ia a wale lua so whaelonga ina i le nei aso si mai whaafonga. Ua malulu le po ta o tu maya o le wo whaamawhanawhana a se ia o malulu ua ulango na vai ia ufi au safai so umanatu e te fusia te au o te fia whaalongu lenga se mai no whatu la upele e wana o oe lo unei lo toe la upele te ofo atu fa atomo tu mai lo ma fa na o ele fa amo oh I love and find guitar I'll to Maria te ofo atu lo fa atu moe wa usua ila ai ua mole pomisa ta faithful le afuli lo fia la umana me sau sei au mai sina vai e te inuai la pele o te ofo atu lo fa atomo lo ma fai na o ele fa abumo oh I love and find guitar I'll to manga guitar la belle te ofo atu lo fa atomo
na o ele fa finangalo papaloloa ia tainane fo o faafonga mai ia ai o lo anga tonu ia ia alofa anga mfa manuianga ia le sunga ia fata fa I ma fa le tua ia Henrietta fata ia pe ona ia il fa mana tuina o tausanga fo o le la mafutanga ma le fa iponga le la anniversary le so ia le la o mai a tonu o marie ma ia il finangalo fatalo fa felo e tunisi fo le tunu o mafta mai fatalo fa tua ia list David Fido talo fa la valis ma lo so fo munuia le ngata ilea ia o finangalo fo o nisi o le tunu ua ma watu o lo o fafta tele sai pani tu sai o le lango mai fo ia le finangalo ia mama ta ufu e pe on fa soa mai ai fa after tele lama ele sauta ua fo imane matango fie fitalainga ia fa mo tau loa ma talo vai lau sunga ele fonga por kalama mea lea ua le ai se fa mama avenga le malo Samoa ua toe tutongi pe patui e a onga ai whanau. Whapea tangata whai malanga. E le eise sao. E a tui ma le vaenga. Ai mamoli atu o le whaanga i se auhani o Camilla I Hawaii. I le pese wha mole mole lalo lama o le talie. Au talavou e whakasa I a vau. Whaftai. O le tūlanga lea whaamoe. A tonu na misi la u whaitau le vaenga lea. E pise I o le nā o le pepa le nā o te tongi le fast food ta la Samoa. O lona winga la o le manatu lea. A le eila se pepa I loa ai wa umaunda faile tui o le tamaititi. O lona winga ua le mwhaifoi lao nā onga. Ia atoa la ma tūlanga I tangata whai malanga. E pisa I e manino ale tūlanga le ia te uto olo o a fio pempapa au I Samoa. Le anga o sa mātou mai tau ai talai e mwhaifoi ona le sao ia niusi e mātou te maua atu I nei. E pe olo na atoanga o e olo o a fio ma papa au I lo tātou tunu. Lau paka whaalongo tālo whalapa, mālo soi fo manuia lau paka, after tele al fatismai. Lea la ua māua atu le atoanga la o le mea lea, olo no winga. E pisa I la manatu atu iei. Awai, na māua I whaamatalanga e luatual tangata I na ua whaamalo sia. Ia whai umatui o tangata. Ona luatulole o tangata e mua tusilo na suafa. Ona whaamatalanga uma. Ona tui lolea. Ia. Olona wingala. O se isi la pepa le o toi whai I lau whitalainga wha amoe.
e mauti noa ai ua uma ona tui e ese mai ai le tūsia o suafa i le temi na whai ai le tui. Ai lona winga la o le wha moe moe a toa o le pepa lea. O le nae sa wai ma le wha sala le nae tu atu. O lona winga a le eise pepa lea ma tutongi le fast food ta lae le ma whai o na onga le tamititi. Ia po le mea foi. Ia o le tangata o le a saune malanga. Ia tutongi le pepa ona fatoa alu ese lo lea fataunu lo lea o lana whainga malanga. Masalo o le vai atu i le tū lea fia i tangata whai malanga. O tangata o le atunu e malanga ese ma le atunu. Awai le ese malo si la tō te tāpā ai ni pepa o tui pui pui atangata malanga atu i fafo. Se vanga nala o sausa la tō whaalinga e a fia ai le lalolangi atoa. Whatato o le PSC Act 1977 o tele ni swinga ua whaia pat ai le mata upu e tā ua o le ne potassium fundamental issue i le whaamai ua whoringa mai ua le toe ango i ai le whainga malo o le HRPP ua whaavalea i lava whaapea o na whai o le act le tasi iwa fitu ia e peia ona tātou maua le temile nei fata i to tonua o le maota o le pale mene o le tātou atunu ona ua ave ese ina se paua malosi na le mawhai e ona tele nisi e pale o pātina ia ili nā vai tau i le whainga pānota lena se i mawai atu nei lua fesfun matasi o inala na le mawhai e ona sao fia atu nisi o pāti sa ia ili nā taimi SNDP ma le tautua ai wa na o sina pasene lava i titi o le pale mene o loo mawhai ona i eise whaupunga whapea o loo angaia le whainga malo le temile nei manatula ele tūlanga lea o le whaamvai o tūla whono i al PSC o na winga o tūla whono o tangata whainga luenga o le malo le nai to tono wha maunga e pe ona e amaia le act na 1977 ia e mawhaia i ala e le power lea ona whaafetai o le na ai wa le lai maua tu ua le toe amana ia ai e moni le ia tūlanga e pe ona iai le fo ilawa amai e wha moe le vaenga e ofo ai wha alongo ua o tu ia na ia o le tele o mea ia na la ua tu nei ilo tātu o tunu o me wha mea lofa atu tunu ono o le sawa na iei le alu o le ale misela e wia na o le na maua atu i nei su enga fo i le ata mai o wha mai o fo mai le nia tunu le na tu i lunga e lisi tangata ta mai fo i o le nei i tūlangi is journalism pe ona una ia tua il tuma el fo mai le na ia vaenga ia na mataina e Edwin Tamasese ia le landa to mawai le te leo le fa le tonu na ia le tongi fitinga o le tilo la ia ma le tula fono le na shutdown ile malo yaso e lua ai fa malo sia ona anau i tangata ina ia faia umatui pui puia ma faia le tapu i awala tele vave ma le taulanga ma ina ia saoloto mai awala awani toi uia ni taavale wana taavale le official soifo malo luina ma le official leo ia ma tūlanga whapena
a manatu la ye ono no winga ole nga uma fa ina lisi na fa mau mau a ole ala ua tapala ia pepa ia o se o ni mafau nga ta mai tele so e tupe ia ai fulia ne le isi tu o le tupe le na ele umtua i afaina ia le sa o tonga fo i o me te tauna tu sa o loto sai pani amitona a faila o le tūlanga le na o le tutongi o pepa tu i o whanau lango nai le whanau noa leanga le tu sa umatangata e lima vai nisi o tangata o le tūlanga pita silan leanga sai pani le vaenga leana whamanatu mai whaamoi le nari poti mai whaamoi o lona winga a lea i se pepa lea e iloa i wa umana tutongi e le mawhai o na toi o le tamai titi il whare aonga ona tu rola ia i malo finangalo e pe ona e amoia o ulangona whanau noa a tonu a malama uma fo ia ile lau te lenga elena o saipani la o la mafatia i langona ia a whapea la o le urunga li i e to la wha to lima la whanau ua ulia umatau sanga a onga ia o lona winga e lua se lau tāla le tupe le na a inga o le alu i le pepa lea ina ia tofu i tamai te to lima ma le pepa e ave i lea onga ona mawhai lea ona toi ao vai kanaka e le kukusa uma a inga o isia a inga le whakau ula ka mikir kaulanga ona le tau suenga o whatau chips whatau fitusi whakau wafi fo ia fikesi ai fast food la le pepa le tomiti te totasi talo fatu le mafta mai o songa ia e tueni malon faltu ia ausa Chinese no malon se fo manuia lenga te lea o le whawhailua e atu ia sane vao mua au lis laika sheina seata talofa lama wha tau loso o alo H.L. Wilson whaaftai lama i lau futalenga mo le fisilingia o le maenga o lea ua pasia so se tamititi a onga e le aise pepa tui ua le a onga lua tali ai luas fulu lima tala ai fast food tala mo tangata toi foi o tangata malanga mai i fafo o lona winga la o le pepa mo le tamititi a onga e luas fulu ma le lima tala ai mo le tangata o laito tonu o le atunu o le ato e fo i fafo po le tangata o le atunu o le amalanga i fafo e fast food tala pe luas fulu ma le lima tala o se me ke le lisi ungari le fato ase i nei ato tongi o le o tangata whenga luanga le malo o le toru tala but still not enough a kaku whaalonga ku le kau le whangupia le alai o ngā kanka Samoa o wamal sful tala tau le pauna moa lai ai malu tala ia koe kiki a awhale le kau o le pepa nai toi fo i le tomititi a ongai o tūlanga la nai e vai whaanoa noa e pe o na sau noa mai fo i nisi o tatu au mafuta le ni vaenga Papaloloa Mary Collins whaaftaitari manao i lau sunga le saf alo fatele atu ma ia manuia teime o tutoe o le lua tautua i le nia fiafi o le ale umi o na mafuta atu o na olo sauni mo e pai whaataunga o le weekend o le lei whaaftai tele a paloa ia o pauare mea o na o na naua e tapena o wafa ataunga ia a le ua mafakia kwai loko tau sala le falalanga ia i le matango fie fo i o pese na e talo sanga mai ai o ulangona o to in lava ia le si tau sala le falalanga i pesenga nga e talo sanga mai ai malo fa aftai te tene lava i tūlanga e pe ona mafuta mai ai ia malu sao fo i le tātou por kalame ala i pese mone mana o whaaftai. Whatato ole, ia,
atonu ua uma ona tātou whaasoa i le ulanga e pe ona ia e usi mai lola whaafonga o le o hana matautia te tia misi atu le fina ngalo leo si utei o hana. So ona whea mea ia e mai tau atu. Ale malo. A tātou wa aima sila le ia i le telo mea lofa fōa i fua mō a inga na pangatia a o lea ua e nā bifo ua tutongi pepa a mea tau i whanau malo lea tunu. Ia, malo. Whatato, ua so e tupe ale malo i le misela. Ever since the virus killed shame. Kaimi o le fuli o le bauma, kongi o le sami. Ma faitele le tūlanga na brother. Ai o tūlanga la ia e pe o na whaalia mai e le whaanoa noa fo o le whinangalo ia a ohana. E leise se le o i o tā tūlangona i tūlanga. Le angai a manatu i le temile na. Ai se vanga na whaala tonga tūma oti na wantu i whafo. O saoale o la kou i a inga na whaina. Na e pauna o vaenga na manatu na tau o ai seanga le ia i la tau na mawhatia. E tau wha mai le venga lea. Ai pita i ane o whainga mea alofa ia lai tupe ma mea whapena. Ia le anka kou maua i lungo ma tātou o tō whaafonga ma sa mātou whaalongo. I taimi e interview mai ai tātou panemia. Leo le alu sawa ke ngā kupe ma le manatu la na sau noa i ta e la tunu. E le mawhai e la lato ta inga e la lato whainga malo. O ngā alu piko kasi le fisosani i e na fia. E mana o lama ina e whaasafua i le laute lenga o ina e manuia o mai la tunu. E manuia lai lea. Ia, o facility tele ana e aona o na lalanga ai manatu. A ua maafatia a inga valus fulma le tolu e na maliliu. O nisi a inga e tailua taitolu tameti na aveso i fua e le wha mai. Ia, tātou te le mai loa foi pe e nisi whainu mera e le i mawhaiona a fia leo e le whai tauina o le valus ful tolu le ane ua tātou ilo nei. Ai, o le manatu sa ai ia ave asina whaasolo alofa e ala ini mea alofa ina i tangata na afia. E pita iane, ua le o le tō whālea ma le whinangalo le o le whainga malo. Ua umao na iai le budget e alu sao, iai whainga mea alofa ia. Ina ia whaasafua i le lautelenga o le atunu. Ai o tangata na whaina mwhaano noa o no tamba whaapele ua tuua o la tō wola, wa avea la tō wola o no le misela. Ele ai ele iau i se manatu o no le whinangalo le nalo ta ina a ninga mai ai lana saunuanga. Ele ai ele mwhaina alu pitu tasi le whaasoa mo ina tau. Whaasafua a wala lau telenga. Ia, a tonu whae ai e sao. Ia ai le manatu au nisi tangata pe upo le tātou atunu. A tonu e sao ai le au. Ai whaafitai mo whinangalo e pe on whaalia. E whai lawa a mai whinangalo o whatato. E mawhai ona o tātou ave e se manatu whapena. O so e kupe manatu i le o fafua atu o mea. A le ua tongi ia tātou tala noa i whapena. Ai whaafitai mo tau whinangalo e pe on whaalia. Ia la vai foi. Tātou peselea. Wha moe ia, a tono talo se ia, wha whonga mai se auhani, tau se a Camilla, ia au iei pēr ia se singai a ingai Hawaii, ia, o le pesela ne mole atua ia lo whaanga, ia o se au pe ule o wha moe ali Camilla, ia usi mai la wha whonga.
pa ia o malava e mai le nganga o le atua ia. E ao ngā fo ia e ao ai, e ao ia, e wha tonu ai, e wha poto ai fo i le amio tonu. Ina ia atoa toa o na le leia i o le tangata o le atua. Ia saunia lava i ngā luenga le lei malava.
ma walunga pe le viinga o tatou tapa au sili le langi le fo tatou au lia le manuia le nei fo i vaanga le aso fa fe loa i fa talofa i pa ia ma le lasi o si o tatou wa tunu Samoa o ma fai ona ma mai tatou fa se launga le fo o ma fai ona toe i loa i fie i lunga o le tio o le si ufufonga o le tai au fou ma lo lava le tau atai i tiu te mawhaiva o lo whenga iai ia lo mai o le nisi neo whapoponga o tatou tala mai Samoa. O la tumu atu a tatou tala o le so na tapunia alo iai le vai aso anga pongi matalo sanga le whatau teia lea sauninga i le mauta te talo le malo i le mongo vaia na wai mai e le pa ia wha le malo ma le tele o wha urulunga o matanga nuenga ese le malo. O le susunga i le whawhengainga o le ekalesia protesano le susunga ia no au sala siosi na ia ta ia le sauninga. Ia tulanga o le sotanga o tatalo ma ana pongi o le whataua nau ma le uio i le atua ina ia lofa mai tu sai ma to tunga ma mawhatianga na o i tangata. Ia fia i le nā le tulanga o le whalongolongo atu i le atua ini whawhita uli o wha malu manu mai o wa fia ai i le ngā taimi. I le wai ta upu o le tusi ne mia o lo tusi ai le tatalo ma le ana pongi ne mia ona o lona mawhatianga talu ai le tala wa ia maua Yerusalema o lo tu i tulanga whata ma ia ona pa o uma ona whasa o loto atu i la tau ai o nofo le singa wenga i whai saula na uso e asi mai o ia i le mea sa avea e matau tuaina le tupu ai sau fesili atu whai mai o lo le tūranga le leilanga sa ma whatia ne mia sa tatalo ne mia maloi mata ma ana pongi ma whato ese e avea ai ia ma sui o ona tangata ina ia lofa mai le atua ia lato na o lava le nei tūlanga i le ai o se taimi e malolo ai o ia ai mainu. O se whaatusa lea le taitai o le sauninga i le vai taimi o anga poni matalo sanga. O tolu sifulu ai nei tau sanga talu ona taitai o pea i le mawhatanga so whaatasi e kalesia i le atu nou i a amatanga uma o tau sanga taitasi e tumu ai tiu te mga luenga whai a le tātou malo e tumu ai i le atua ai maisi lava o le talo sanga ina o le mana o le sili ese le atua tolu tasi pa ia i e pui Samoa mai matangi ma wha ai maisi lava o so se whaalave whaale nātura o fofo mai isi o tātou atu nou. O nisi o tātou tala ua sa uni le vanga whaapufai o le tautua o Samoa le presidente e le fionga i a luanga lau a fualo Salele Woods e taita ia le malo i le isi whainga pālota i le lua afe lua se fulu malitasi o le sola lean whaasala lau whaalau e tele ai e le taita i o le vanga whaapufai o le tautua o Samoa e wha se fulu iwa sui ua tāpena mo i tū malo umalava o le antunou la tau te suia le whainga malo. Whaalia e le taitai le fionga i a luanga lau ua tatau ona whaise suenga pe a fuatu i mea o lo tu tupu mai talu ona taitai e le tunu e le vanga whaapu whai o le HRPP whapea fo i ona taitai ina e le fionga tu le epa na ioti whatia lofa au e lua ai ono lupusele ai sa i lele mali e le ngoi na matua au mai malosi lava e le taitai o le vaenga whaapu whai le matua te tau lava lea i le malo o na suasua e ina le whaatupu la ia whaafua sei o le pepesi ai o le whaamai o le misela ma ua maali li wai le to tele o le antunu ai me se lava o le whana witi ua whaalia fo i e luanga lau a whai lava o te tau na whaamawai uma o i lātou e a whia i nei suenga ua hala te tau ma tala whengai ai aua nei toi na nā ina le malo e pei o le tele o nisi o mataupu o lo a whia i le au whenga luenga ai me se lava i lātou o whaaululunga o le matanga luenga. O le mauria tau tu Samoa tau le whai po nisa sua tau le whai o ia le atua ia i le la atua ia i le vasu tau o la ia mama o i tali atu i le whai o na whapet tu lai mai o le taila tu o na whai le whonga whapea ai
salu la lo sala ia le tele ole numi le ele tau le malama o munde ila ia mo tino o ni to Saunanga lea le taitai o le tautua Samoa le fionga luanga lau afualo salele woods na whaalia foi e sta mamatua o le vanga whaapufai a le tautua Samoa le fionga ia tangaloa pita na ia saunoa i le mata upu lava le nei o le misela na whautua ina e le soifua malolo ina o le lalolangi le WHO le tātou matanga luenga o le soifua malolo ina i le masina o mati i le tausanga nei lava i le pau maulalo ai lea o le whaatino ina o tui pui pui o le whanau lea whatoa whai ia novema ai siana le vavenga ioi ai le matanga luenga o le soifua malolo ina o le whaanoanoanga lea i le fionga i le papa le fionga tangaloa pita ina ua le ngā ioi le tātou ofisa o le soifua malolo ina ina ua longo ina mai e le WHO le pau maulalo ele le tolu 10% o i la tau na whaia tui pui pui i le masina o mati a o le whatoanga ioi le malo ina u pesi le whaamai i le masina o novema ua whaalia manino nei la e le vanga whaapufai o le tautua Samoa a whai loa e le ai se suenga whaapitoa i le mafuanga o le whaamai o le misela o lono winga ua mauti noa le manu malo ai o le tautua Samoa i le palota o le luafe lua se fulu ma le tasi ia tātou tālia ia lupe o maunu pe o le upu ia po le afo i ni momonga o le vanga whaapufai o le tautua Samoa o nisi o tala ua whaaseali to o tele o le mamalu mo le pa i o le atunuu i lunga o penga ta whailangi ona o le taungata o le fast food tala le to tongi i le whalimai pe a whai e te malanga atu ua le iloa lau pepa tui ai te fia whaia sau pepa e whafou a whai fo i la e tāpā sau pepa fou ia e fase ful fo i tala ua vaia le whaatungulia o le vaenga o whaamaumaunga o le whalimai i le mamalu o le atunuu e au tova atu e fia whaia pepa tui o ala tau whanau. Ua lava le tāpena atu, o alo ma whanau le atunu, mo sauni atu ia o onga, i le amatanga o le nei tau sanga. Ona o le tūlana whona fōu o le malo, e le talia se tamatiti, pe a whai, e le whaalia atu sana pepa tui. Whaalia la le te tele o le atunu, e le ngata i le tuai o na whaatino o ngā luenga le matanga luenga, ai whape foi, ua su e tupe le matanga luenga, i le mamalu o le atunu. Ua iai foi se whaasilisilanga le matanga luenga, o le atau mawhai e o atu, inisi o nuu i tua. E whaatino ai le whaia lea o pepa tui o le whanau, e tau fiofia ai, le tumu mai i le whale mai. Ua whape foi o na sao noa, le fionga i le minista o le matanga luenga, le fionga whai malo kika a kau. O le a ia wa i tutoa i le tūlanga, ma o le a whono le pūlenga, e tu sai male nei mata upu ua tūlai mai, i le whaasea le tunu i le whale mai. O nisi o tātou tala, o nisi o alo ma whanau le tunu o lo lau i loa, i le tāleni o le pese i tutonu o New Zealand ma au se tālia, ua lātou whaatuina nei, se lātou whaala pitonga, ua whaingoina I love Samoa, o le a whaatinoina se lātou kona seti, e tu whaatasi aise se leni au ina mai Samoa nei, e whasosoane atuai, iai lātou uma o e saa fia, i le wha mai o le misela. O nei au whai pese, e a fia ai le adita, Annie Grammar, lole uso lii, whape ai malipuni ala waa. Whape foi nisi o lii lau pese lau iloa, le susunga ea savage, mas switch. O le au lava o le nei wha moe moe, ia mo se le ne whasosoane atu ai mo Samoa, ai mai se lava a inga o lo mawhatia o no le wha mai o le misela, o le li o Danny Kopa le ao savai, o lo wha ururu i le nei wha moe moe, na ia whaalia ai, le mae o le tali mai o alo le tunu i te tonu e New Zealand, e whawhia fia i le nei kono seti, ma o le whaatonu ina nei kono seti, i te tonu o Aukilani, Wellington i te tonu e New Zealand, whapea fo i ma le Gold Coast i au se tālia. O le whai unga la o le masina nei, o le awhai ai le nei kono seti, ma amataina i loa, i te tonu o Aukilani. O nisi o tātou tala, talu mai le masina o te sema, o le tausanga na se imawai atu nei, sa whai eise wha alau loa le company, o le aliki, o le lātou apatuna, o le safe choice, sa wha tau nuina lea, so se whalo loa lava i te tonu i upolu nei, whapea i fo i masawai. O le asolana le la, na se inai le nei wha moe moe, ma o se tama i tai mai le motu tele i sa la whai, na manu malo il whailonga tupe e awheta la.
o nisi o le mamalu le tunu na maua la tau whailonga e se fulu whailonga e tai lima se lau tā la whape fo i male tele o isi whailonga whapitoa na matua whawhiwhia ina lava i la tau na manu malo i le nei whaalau i loa ale company ale aliki na pau lava lau ngā luenga e whai a mai aloa o na tali lau sua i le apatuna o le safe choice tusi lo ingoa i tu o le pepa o le apa ia o na e manu malo i le afe tā la ia po o whailonga se fulu e tai lima se lau tā la whai o te fo i mo tātou tala manu i te le lava le tāpo inga Samoa manu i te le fo i le alo atu i le whai unga o le vai aso ia whaasoi fuia ma ia manuia tono le nāwolongo maua le whaafonga anga Samoa ia le momori ngā te fo i o tātou tala fo e pe o na whonga i nātou na whionga i a tau wāna lo vita fua ia o tala mai lo tātou tunu i mea o lo o ia i fo i ngā solonga o taurumanga ese por kalamea whaale malo ia por kalame company matanga luenga tu mo oti ia e tēnā ne fo i o nisi fo i o tala o lo o mai ili po te o tālonga ia o ngā luenga la le nā o le tautua no whale wane si o le si ufonga le taia fau ia o lo o mole mawina e lo na sui o lo i le tātua tunu ia wā le whaalau le leia fo i o mea uma a wā sautou whaafonga anga i le tautua alu whale wane si o le si ufonga le taia fau patano whāti a whia lo pati lau fau Francis Siose ia o le sunga ia e male malo Penny Tamilo pe fo i le uso ia Douglas Langford o lo whaatasi mai ma patalo whaatua i langang whaaloalo ia ma lia masoe isa ako e le ngā teilea o sau a inga si o a save tua tangaloa fia ro pati talo whanama ma lo soi fua manuia ia lo whaalia pea ia whinangalo tangata ai mese o le tātou a mafuta e tu sai o mata upo e pe o na talatala noa i aile nei aso o hana matautia pako a koe anga popongi lama Samoa pe a koe o aku ngisi ko aku nga ka a fo i le anga popongi makakalo nga whaia i kaimi nga fo i ngā sa o soa i le tsunami malo aftai wha moe tau loa so o alo H.A. Ellie Elson Wilson e iei si o wha noanga ai lafo atu il tātou por kalame tātou te aleanga ma tātou sui ulai ai mese le whinangalo o lea tunu o lo papa au ia tunu i fafo o lea o le ato e li liu e tui ma e kalesia ia e se fulu e le o whaalia mai ngoa ai langona le whanonoa a wasa li liwina e le anganga pa ia ma tamasa tau watu e le pese tano fai ua tupu le poto ia Samoa ia manuia na tātou whaasoa ma le porkalame mamalu masalo o le tuspa ia a whaamue tauloa e te whetalai mai iai mo le lei whaaftai ma naia le tūlanga le peo nei whaasoa mai o le a tātou liwina whaala au mawhafoi steimi o hana matautia ai moni a ma whaamauni le nātala ua so e tupe ai le malo i ola ma soifua o tangata alo whaaftai whenangalo o le whitalainga ia ao whanaunga Luciano malo so e oa mai ia malo tautua ua ao ngā live ua iloa ai nisi mea o kukupu i le akungu alo whaku whaaftai Luciano tu sai o lo whenangalo ia wheiloa i mai ia mane mafuta mai ai whaaftai tele lava i whata ia a tono o le nae whaaftai ane i si ona antina a wā lo whaanga e pe ona iai le ne iaso whaamuna tuina mō le la mafutanga ma si ona wharitua ia le lau whailoa mai e moni o le tuspa ia ma lo whaaftai tono e leo toi po se whaafonga mai i tātou news na momori mai e tau waile ni aso tala to mua o le tapunia ai lea o le vai aso ana pongi matano sanga e pe o nou tau whaafonga mai e le sauni ngā lotu le nā le lai pe e
whaali mai elwhina ngalo o hana. O le whatu atu e whai ale o ni whono te talo mani sauninga whapea eina ua tupu mai le misela. Ai eina ngata e le sila fie o hana sa ngakala vari kemi o le tsunami. Ia. Afu i. Atonu e le mawhai ona lau tele atu e se manatu il tūlanga le o hana o na e le o matua i manino tele ia mātou i nei ia i tūlanga ia o na e whesi mamau mai o mākou po o ana whea na alua ruanga tai ia a o ana whea foi na toe amatai le ala o manino o le o toe amata ia pe a whai o na sa motusia e pise i na paua le taimi e whaatino ai le sauninga lea o le amatanga o le tausanga. E pe e o te mana tuaina e umalo le vai aso o le fui lotu o le kalesia e whakasa. So o mai loa ma le vai aso le e whai el sauninga le ale malo i lo na maota tāpua i le nāma lo na maota te talo i lungo le maunga maia. Le whalene na utu poto lima e pe ono. Ia. Le nai loa atu ai le taulanga pe a tiltilo atu iai. Ai pese i o le winga o le sauninga le tasi al tausanga. Ina ia talo si ai. Ia mana tua foi o le vai tautonua le o le whale tonua i o lo ratunu i matangi malolosi matimunga o le tau o awha. E pese i o le winga le o le vai aso le o anapongi ma talo sanga. Whaatino la i lunga i le maota le na le malo i lunga o vaia. A umalana te tala ina. Ia ona ta apea leo le matanga luenga ia whaia la tō talo sanga. Ia lo la tō malu o whaatino ia la tō ngā luenga. A o whailana tapuni ona toi whaila i lunga i vaia e tapuni alo ia. Te pe whailana whaatino i le sauninga lea pe ona iai. Ai mō le tūlanga la le na. Ia e fai isi le mara mala mātou i pe sa na umalole tsunami ke ale ua muka le fuka a koe fai ia ai fatalo fatu ia solima en lo pine akape o lo fatasi mai ia fatasi mal sunga ia Yohane tanu masa sau vao malo al soi fua manuia Yohane o hana matautia o la e te talo pea le au whainga luenga le tua a o le wha maalo sia lea sa whai ma announce mai e le pare mea i teime o le tsunami alua fo i lea ngata a o lea fo i ua toi wha alongo atu ua au mai i news ina ua o mai le misela ia a tonu la e maa ua le leo le whai tau i ai ma le mai tau ma le maa tau o hana ia tūlanga ia ia pea ona whai atu e whesi mau mai mako e whaale manino le iei ia o le whatoa pau atu fo ilea maenga ai whaaftai te lea o hana mōru whinangalo pea ona whaalia ia o na fo ila na whaafonga le tātua tunu ia i le mau tutu o le whinau atu o le taitai o le pāti na o toi la langa i lunga i le nei vai tau o le tautua Samoa ia le awhionga ia palepoi luanga lau Dr. Sailele ia le nala e pe o le nai una i malosi le sunga le fo mai le tūlanga le na wa tauna step down i la tau le ngata o le tai o le atunu a o whaululunga o le official soi fo maloloina ono o tūlanga o ngonga whapea ia patasi eila ma le mau la le na le pen tatou tal noa i le te mo mai ele a mai tatou news o le na la ua mau atu le au o le paipai le mata upu lea e pe e fōringa mai na totongi a le temi o le tui le alai mafua na sau le pepa lea le whaamatalanga lea lona winga na umana totongi whailo tui sau mo le pepa ai a whaapea la ua leiloa lau pepa
Ia o lona winga toe alo e fai mai lau se isi o pepa o le si foi la fast food ta la le. Ia o tūlanga tautia la ia e le maita e le mata watu. O ngā o le a ua na mawatu pe le temi o le whana vinabe. Ata se eila ma le malu pui puia o le tūla fono lea. Ili le mawhaion a wailto me titi ili whale aonga. Pe a whai ele e Setu e se pe pai aru mai. O monisio mo ta upu e pe una a mai e fina ngalo o le atunu e ala i le tatou por kalame le so. E pe una fa e mo mai le to fa ya fa mo e tau loa. O le ala e fa mauni o le atupu le mele. Le fina ngalo o le tatou taitai o le tatou whainga malo. Fa tasi e maniso e kalesia se fulu le leile a fa. E leo ta ua mai po o ai e kalesia ia ua. Ua i to tonu o le li o lea. I le whatau no uina o le manatu o le li parimia. Ina ia toe ilo ina. Le tusi ina o le tusi pa ia. Wha le maua lei wha moe vane le wha whanga anga le tunu. Po o ani mau. A o ani ni mafua anga te tau. Ua e aile manatu. E toi tusil tuspai. Eoi. E peia o na o manatu ai. Le tala fo ea se isi o le au su e o le au atama mai o lo su e ina le tuspa ia. I le lalulangi. O le li o se li fai fe au. E fua i le tele o isi fo i whaali li unga i le ngangana Peritania o le tuspa ia. Aluangi lea whaali li unga. Aluani lea whaali li unga. E le o toi whaali li wina i se isi tu ai ngangana Peritania. Ai pise i o le manatu al tangata ia i se upo e fia tu iai mai le whaali li unga na iai. Ia pe ua ave ese uma le manongi o wha maumonga a King James i le nasawai tuspa ia palangi le King James version nga. Ia walo alwa pe ua tofua e kale sia fau i nei aso ma la to foi vali tu tono le tuspa ia palangi ini upo le ngangana Peritania e mana na ola to e vali ai ave ese ngisi upu mai la makanga e luatu e na lan tau tala le tumalona. E le ia se si whaali liunga silio na le lei. Na o le whaali liunga o lau loto pe a pasi le lau whai tau tuspai. Nisi upo e toi whaali liuai. Ai a wha pea e te le au langona le whaali liunga na whaali liuai le amatanga. Ia a tu umai fwoi la ia tato. E langa ele mai lopo ai e kalesia e se fulu. A o le ala mase ata mai o iei na e kalesia na fai eso la tu sao e wha liunga lea. O le a fo isi si manatua o iei le pale mia o le a mafua i on toi wha li liu tu spai. E mga iei kula fongo o le suinga o le wha tatianga o ala paipa ma ele wha leanga nuuma. E mana o tu tono tu spai. O le e se le manongi o le lei o le mata upsilsili na tu si ai o tatu tama e te nane foi o le ngaluenga le anga pa ia na tu i perfecta e le mala malama e kako upu fa tasi e mo le nganga o le atua na musu inai le mala malama ma le ata mai o tama o le kalesia na mua i le ngangana Peritania. O le a whape i lao na toi tu i e so la tau a tamai ma so la tau poto i. Pia o le upu na le na whai whiau. O angi wha liunga ai le liua lo roto. Mai mau kimi.
Ia le whai ana toi liuliua e nai whaiwhi au wata mamai fo ili nā vai tau. Ia nisi upo o le tuspa ia mai le wha liunga tuai. A ngā le wha liunga fau. Le nā ve sei nai le upu le nā o le lokou. I le evanglia luka. Le lau suia i le upu. Ina ia malama e fo ia tupulanga o ni ona po. Ia. Whatase manai nisi foi tau la iti e le tele na wā. A le alala toi maa fau e sisi wha liu. E sea, o ani ni mafua anga te tau. O le a toi le liu ai ia mea. O le a toi whai e se wha liu o le tuspai. Ia. Ona o le wa aia tua iai. E pese i e moni ai le whai tau i nisi foi o porkalame i le temi o mamai. O le wa aia tu iai pe fōringa mai ngā ruenga iai o ure tu la whono whaale lalo langi nei ia e toi umare tu spa ia. E pise ia o ina e pi wa tu mai ai wha masino i le au whainga luenga pa ia a le atua a o ina a wā le whaiva lea o whaale tala lei mare ngang pa ia o le atua e ala ia nam ta upsisi. E pise ia o tūlanga na a tato mai tau atua i. Ia e pi o fōringa mai whapena ia raka kukai kai. O na e pe fōringa mai o la fo e tū mai ia malana tuspa ia e whina wina mai matau a mai se polo inga malosi i e kalesia. Ne langa e iale manatu o pala langi a wale tu o whaatasia whangu langa e ka e iai. A ua alua il tofina filifilia e le atua ngā lua e wha maoni ai. E wale koe apa mai fuai i tūlanga o loo ngā lulu e si kama langa e ka e whangu pe a ku whakasi. O le tūlanga la lea. E pi a whina watu e kalesia ala fo e whaala la mai langa e kuspaia. E na whapea leo a e de orka malo e mawarurunga o ngā kusi ke le mea o le o mea o whaala langi e koe polo whesai mea o kuspaia. Pina ngā lom ohana. O le tasi fo i la le na lak o le ao iai ma a fia i le ola o ino whanau. A whailama la e tuai na maua se tupe o le tuai fo i le na o na onga le ni le nata mai titi. Sa o iala le o ngā sana whai e le whaingofie mea uma ai ua whaafia whaafainga kā lama e le kangaka kaluai le fua i luma fua i kua. Ma lo whaaftai o hana e tusai o le whinangalo pe o na iai o le tūlanga maa le alele o ro iai. Wha moe tau loa ina ne i o le maua i o lo whinangalo. O le ai whai asi tele vave o le alu o tātou computer. Mo le whaafesili o tele i lopo le ase se o upu. Ai masalo, ai e mana na e kalesia i se furu matui. So la tau tai au. Tau ua. Ai o mea o le amatanga o le whaaliwinga o le tuspa ia. O mea ngā le anganga pa ia. Ai atoe li liu o mea ngā e sau i le anganga o le pusi. Manu whawhine, tūlou. Malo, whaaftai tele whaamoe tusai o lo whinangalo. Ia. E a fo e paule nā o le tūlanga e tauao na tātou manino i ai. Po le ase leanga o le whaaliliunga iei nei. O mafua e o na tupu le nā manatu ia mga fo e kalesia se furu. Mukua kele ngā e kalesia. Ia. Wa a tātou mai tau e kalesia o lo ili tātou tunu. E whakasa, kakoriko, me totisi, pahai, moni mawe Yehova, le Assembly of God, o le mamona, fitu e kalesia, ia ma le kalesia ngale i faleata, Mosalemi,
Valu. O whea ala e sa wale se fulu le Nasareta. Papatiso. Ia longa wingala. O longa winga e kalesia uma. Iyo a se tūlanga unga lea. Awa e te tawau na telenia tātou fesile fai. O le mafuanga foi. Leanga e lena e kalesia la se fulu. Matuila epa. Ia e fai tau tu spa ia. E te tau na matua i talo le se fonua pe lafo au fala i e kalesia ese. Fa tala noa i la tole mata upu lea. A pasia saurunga e kalesia e kuku i kalangi ukuila epa. A le pasia a ungi koe ali male e kalesia nga i kalangi ukuila epa. Ele tūlanga lea. Awa e pauna o nai mea e ngatai nele liunga upu. E pe e whai ngatao na malama ia ai mese fo tātou tupulanga se i wanga nā iao e wā onga whaapito le tuspa ia. Ile upu lokou. A lea lana whaaliliu ama o ina ile upu, ile ina ualiliu ina. Le o suia ile upu. Ia ona tātou malama fo o le winga nā le o le lokou. A ngai upu ana e le tele na wā. Ai o nisi la me e to e tau liliu mai. Ia. Ona o se fina ngalo o tuila epa. O se masi asi na e kalesia. Tu loua le suafo le tuama e kalesia. E me sili leo na to ilalo e kalesia ua ustai. El fatonunga a le o lo fanga e kalesia. Iyo e. Ia. E sala te tauana iaila na iai. Ile liunga o le o itu e whewa i ta vale. Ma nisi o tu la fono e uia ina sori whaavai. O le mea la lea le tuspa ia. E le ai wona le whaalo alongia ia le vano no fwai o e kalesia ma. E uia inga o le walango e kalesia. Ai langa o lo iai fo inisi o e kale tangata lotu e kalesia Samoa. E le lango ina. Le me foi lana e ofo ai i tai o e kalesia o lango il tūlanga lea. Ia, o ke le mai lopo e ma siau e kalesia e langa e pele ia te au le tūlanga na ngā pātia i ta maa o le kalesia i le tau wha leunga o le tuspa ia. Misi o le anganga na musu ina ai lo lantou le malama i le ngangana ese na mai e le tuspa ia. Nā nei una mautu mamalu. O le mea moni au le avese ina ele mamalu o le tuspa ia i ngā luenga fau ia. Avese ina ai. O hana matautia o fia whaia saka kala ai leiloa po a e kalesia ia e mention mai. A lo manatu. Tātou o pea i le tala a le tuspa ia. E fiu e su e se ingoa o ni e kalesia i te tono le tuspa ia. Paulama le kalesia na o le tangata malona loto. Pe ona e sauno ina. Malo whaftai. Le si au finangalo le ta ua mai o hana. Le leia le pa u kongo o le samalai lungo o sionga het. Pe a fia o ke le langa pule i le ngaku langa. Whaftai. Whaamoe tau loa. Lima sfulu e kalesia o lo i tono Samoa. O le se fulu na e le la vea ile e whakasa whaamole. Ia. E pise i na uta uatu le e whakasa o le tau mai tauina, ma tauina o e kalesia i e tutono le atunu. Ai o le o sa o lo u taltonunga. E le aise e le o biai le e kalesia e whakasa i tonu o le. Whamatala e le te tau fo i laona la vea i le tūla fono o copyright le anga upuakanga ko le e kalesia e whakasa le whaaliwe. Ia. Ona e le mwhai ona whaatula fono ina whapena mea le whaleanganga. Ai se o tātou su e atili pea. Ia, e tu saape o Samoa o whawhonge e mawhai aona
o na whaauru ngi kangi whapenga. Le anga o te ofola pe a whai ai fia tū lai a rifo nisi tamai e kalesia e la tau te isu i mea ia. La aluatu pe ia upu moni langa le whaingofia i loto. Anga e le ai asese o lako au ngā kama. A whai fo langa e le ai asese o e le isoi fuatu le e kalesia le nei. A le pe wo whanga mai le kalesia ngai loi whai kaule a mare e mare o. E whakase la mare pule pulsa la lausolo ngari e venge makai o le kungu. Wole au maria el kasuinga o kula fongo sori whaavai. Wole au maria el kasuinga o kaimi le ua misi e la soe kase a Samoa. Le ua mafuaina loto whaatasi male manaso fitu. Kulanga mapenga. KM tu stala ele ai se tasina te whaau popo peto e se i otal tu spaia period. Bongi le lei. Wane tofo i ai. Oi fai. Ka kia e oi fai. Sala sa ve ua le la lolangi nei. Ve uloa mea o le langi. Ia. Sa oai la i wha moe tauloa. O le poko o le pusi whawhinga le poko le. Ia. O le ato wafo i le whawhonga mai Samoa i sa tātou musika i le ni teime o le awhiawhi.
Lo mo le atu pe wala tu fa fonga mai Samoa ia pesenga fo ia o fe peso filoi. Ia ma se tasi na pese fa ngalunga ta ele ngata o le matongo fio si fo fonga o le o fe pese o lo la tu pese ina. Ia a o le matongo fie fo ia wingo fatunga. E pe ona fafatua ia tamaua ma vai le autu si pese ala tatu o tunu. Ia na foi pesenga ia lo mole atu pe awale fa no fongo fie ina o to finangalo. A o tatu mafuta ai le tutua lo fa wale si fongo le tai o fo Long Beach, California nei. To los for ne minute ona tane tu la fitu e le ne vaenga o le ne yaso e le ne ai o Long Beach o lo matu ngalu e tuai. Fa talo fa tuai nisi o le tunu o mafta mai. Fa felo e tuai langa fa alo nisi fo yo tamane malo lo mafta mai fea fitu ya o e fo yo lo lango ina le tatu penga malo le ni temi le ua lungo le tatu le tio nei fa talo fa tuai le mafta mai la waki pesa mino malo le soifua lanu lasi Hickens talo fa lanu lasi malo le soifua manuia le foi la ua fasilingia le tatu por Kalame le pise i o le ua maua tonu atu le winga i le taimi whaalua. O lea o te tilitilo atu ai wha mole lama. Po le a le winga o le se fulu lotu. Pe le ai wha afisili atu lea ma le whaalualo lama. Mo le lei, o la istaimi o na matu leo se fuai tau vai. Ia itali atu ai lo finangalo. Talo fatu fo il faletua. Sungo le toina, faletua ia uputu korea talo fa malo soifua manuia. Aftai ele atua ele temi ava no wa fa no ina tatu te mafutai patalo fa fo ile fionga ya sa au taloto all brown malo so fo mnia sa aftai ole nai manuia ya fa aftai fo ile mafuta mai manuia fo fuanga mga luenga lo fenga ye pea ilo tatu tunu lenga dele ole fa fe lo ya tu le mafuta mai ma nai matabu fa malu fe lo mai la waki ya wa olea alofa from Sydney ya walilei elenga tele o fa felo ya ana kuresa fa te tela la waki felo mai fa mo tau lo so alo H.L. Wilson tal sanga male loko mau lalo lau sunga el fongo por Kalame pe ma fai ona to ta mai le pesele lalo lamba o le talie fa fonga ile mamanu o le au fa fonga i Suasua o la tau sali li wina le tuspa ia i ngana Samoa i lo nu o a mau i mata utu i sabai. Ona ele fai ngofinga luenga tua a ualango mau mai te sa. Fa mole lava ma le loto mau lalo. Wale lei, ona fa pena. O le si vaenga ta ua. Fa moe tau loa. Pe o le voen tatal noa i stemio. O le se o le fa leo ino upu. O le pise i ua tele au na alu i whātunga tupulanga whau nei aso. A me se whai o nisi tupulanga ua mātutua whau. A o lo o se seo na o lantu. E le o se whale mai. Le whai me talane o le whale mai. A o le whale vali. Talane o le whale vali. E pise i e mawhai fo ona whaasauina lo whinangalo. E le ngata o le isi tu ta ua na se fonga le au fia whaalili kuspa ie iai a tono o le atali atu ai fo i malau fesili lanu lasi tono si whaamana maramanga nea a tono fonga mai fo i le au fia whaalili kuspa iai ia i suafa o tamā fo i o le ekalesia na musu ia e le anganga o le atua sa lango i misionari sa musu ina fo i le anganga o le atua ina ia whaafaingo fia ia i la taunga ngana e lua. E whai o le malama o tātou tamā i le ngana Peritania. A le whainga tāfo i nei missionary. O na tau whetu unai ma whaaliliu a nga i le kalama i le tātou ngana. Ina ia mautuo na ave e le ngata ia le lei upu o le ngana e ave e le whi au le tala le lei. Ia ia mawhai ona longo maali e le whaafonga anga tangata ina ia mawe ona liwina o lato manatu tu fesili i le fau o le mea o le whaitautusi ma le tala ia Jesu Keriso
e pe ona tau mwhai e nā vai tau. A o lotu la se fulu ia lanu lasi. E se fulu le lei e kalesia po o lotu. Lea ua i oe whaatasi i le mana o le palemia. E toi whaaliliu le tuspa ia. E toi ilo ilo le ngangana lai tu sia il tuspa ia. E pise i o le pe a whai o le aunga tonu a lea o le fia o le fesili mai lanu lasi. Po le ale winga o lotu e se fulu. Ia o le nā tonu ala e se fulu le lotu. O le ale mawhai o na ele o iloa po o aingo o lotu. Ia po ngi loku aiku, po ngi loku ke mongi, po a lava i tu ai ngā lotu. Ia a o lotu o lo ilu tatu o tunu i Samoa. Patalo fatu le toi mafta mai o Timoteo Stewart le a taua, malo soifua, whapena fo i lau sunga Timoteo, malo fo i le soifua manuia. Lanu lasi Hickens, the way I think too much new influence from technology in changed the meaning of the Bible. Whaiona na lango fo i lo finangalo, ai le vaenga lea. Ona ua o mai fo le portofou nei aso. Ia fa la mena ka ko palimia 72 years old. Ia ai masalo au na wa ta mai fo le i me kau teknolosi. Ia e tele amena le teknolosi. O me le lei ia ma me se ma kwa mafia fia le se le la wa e mai fo ila malema natu wa double triple over ku mal se ngai ai a on mea e fia maua mai po le ale mafuanga ua tau mawhai whaliliu kuspa ia lea a whai e manatu tupulanga fau aso nei vai vailan ngā ruenga e kalisia ia alwha lawe e le mawhai unga a makamea mai se malo i tūranga whapea ai tau tala fo i maleava mare mi ngāo i ngā ruenga whai e kalisia la e mana malama la e tofu ala fai au malana o ngā sa malana au tala vau e wha mana malama e la ko Bible study me an wha lawe la o le pise i e amata mai i tūlanga wha le lalo langi on ta lepe mea ia le mafa ti en na o le ngutu tuinga mala wha mole lama lau fionga o lea to a maua atu le porkalame po lea le au tu o le mata upu o le maua atu. Sorry, lea to a mawatu le tatou le tio, please, from Adelaide, Australia. Malo, ia. Salo e mawatu ai o suafa, lau fionga le mafa, ia pe te fio mai li tu malo le o sa fata. Po le fio anga o sa tawa, po sa nape a fai moni lau tau mate atu. Ai o le mata upu. Ona ole o i tala ole au nanga le nei fale wale siu fongo le tai au fau ile ai ta o Long Beach ile county o LA ile state o California ile atunu o America e nei ma tau tua tua ile mafa wa Samoa o le isi la vaenga o la matu tua e ile matu sui o lo Samoa e momoli na maia tala o mea o lo tutupu i lo tātua tunu. Ia, whaatasi ai la ma ni whina ngalo fo i o nisi o le au mafuta, le atunu o lo mafuta mai. I ni mta upu o ngaonga fo i momodi mai whaasoa i lunga nei. Le anga mātou te talia tu inga le pe oisi au nanga. Ia e pulea la tau e le fo i se mātou manatu e ia aina ia a o ineila ile matu au nanga e mawhaiun te tala le awanoa e momoli mai eini manatu ia ona o le ngā luenga o matu ngā lue ia ilunga o porkalame fo ilea wha Instagram radio station ia ele na o ineila i tūlangi e te tala ile le telefoni ia a o fafo atu la o inei ia a fia fa soa mai se fina ngala me fai te pila ona e comment mai ni le mafa o vanga la na o le mata upula o tala noa ina il te mile nei
o le mata upu foi le ua au whaatasi ai le pare mia o le malo Samoa. Ma e kalesia se furu ele mai loa po a e kalesia ia. Ina ia toe liu ina le ngangana o lo i tutonu o tuspa ia. O lona winga. O se whaalili unga fau o le a whaalili wai. Ia. E pisa ia o le whaamana manga leo le fisili mai le mafa. Ai whaafte tele lava mo le mafuta mai. O hana mata utia Samoa mata lasi please DJ. Ia. 5 stars ia lei whaaftai. Pe o mai lava ni teknolosi fau i nei talu fau e le ai sanga pisingisi i le ngā kūlanga o kalamongi. Ni oe. Pe teknolosi pe o nosi po o angisi kūlanga ma osi. Vane le whaafonga anga Samoa. Leave the Bible alone. Apa ula masanga talofa. Mano lava le soifua manuia. After tele lava i le whaatasi mai. Mo le tali o e kalesia ia lango i le tongi la fonga a whaife au. E le se le tala a whaamoe. E oe. O i la tawana o lo maupe i le amo le wa orka maloa. Ai tātou mana tua pēr i lātou ia tātou talo. Ina ia tōni manu ia awasia lātou ngā luenga tāla i lumanai. Lanu Lasi Hickens, what sorry that 10 church really Stewie, please stop church what our tua'a was teaching us. All follow what the Bible used to be. Stop trying to change the church in and they're right. Stick to your government and fit the problem. Not to touch the church and Bible. Wrong ways to do that. My views. Yeah, malo. Danulas. Faftai. Aton wai. E almanatu. O kakule ki o umari fitu e whaalongo ma era kwa maa. Ia tonu la e maua uma mai fo e lau kama ia whina ngalo fo i la tau o loo tau ma whai mai ili ni au nanga. Le toi varu minute o na tā leo le tū la fitu. Ia, si mai whaafonga o le atoi taina atu le pesele nei o le whaalili wina o le tuspa ia. Ia, i le fio anga o le talainga ia whaamoe tau loa. Ia, ona e pele lona whinangalo. Ona ele. Na whitai tunga i e missionary. Mata mao le ekalesia. E whaaliliu o le tuspa ia. Whaatasi ai la. Ma le vaenga tā ua e pe ona ia nau mai pe iai. O suafa o i lātou. Na whitai tunga i le vaenga. O i lātou na wha o sofia i le nganga o le atua. E li liu i nai upo le ngangana ese ia i lātou i nao na pō. Ai tu umai le tātou ngangana. Ia, si mai lan whaafong. O le pesele ne o la atai nā tu whaamoi. Ia, e whaafong mai ia i tātou o mawhita i niko. Tusi pa ia o malava e mai le nganga o le atua ia. E ao ngā fu ia e ao ai, e ao ia. E wha tonu ai, e wha poto ai fu i le amio tonu. Ina ia ato atoa o na le leia i o le tangata o le atua. Ia sauni a lava i ngā luenga le lei malava. Ile
malo. Lau a fionga. Whaftai le whita whaafonga mai ia e tēnā ne whai o le toi momori ngā atu o le momori ngā atu o le vaenga e pe o na tāina e whitalenga ia wha moe tau loa. Ia, a whai whai e toi sa afi le whautautanga i le tula whale. Salalawa in sa afi. Le angai ele ngatai o na ele sana tutupu ai mea. Ia, ai o le tā ua o le ngā luenga e pe o na whengai matama o le awhio anga e tēnā ne whai o ne isi tūlanga o awhio anga sa a matao na suluia i le ngā luenga le tala le lei nā ona po ina ua to ai tau nuu ia missionary. Le nala e sa whaatino ai le ngā luenga langa e te o se whetu popula fo i lea i le fioanga. E whaingatā le pa i o la ingsa pista. Malu o le usoali i a te nane fo i o le fio maupu. Ia. Talai ngai ia mta utu ia ma e tu ai ngai le whale iwa. Ia. E le whaingo fia la i whinangalo o tamba whaapele pele a le fio anga e taina ne whae o le suafa. E pei ona toe momo o mai e se i toe awina tasi atu le pese. Awai o vaenga e pele i luna whinangalo. Ia e taina ne whae la o e na a matai tai pe ala o na ali mai le pese. E whapea o le teimi ana e sa i whae ale te na inga o le nāwai tau i niso e kale si afto ato ai tau nu. O na o le e pea na maua i upo le pese. O whaali atu le mauta ofi o niso e kale sia e pe o ne ele whai upuna o ngā solo atu niso whaali le mauta ofi. Ia ai mautua le whaavai o le upumoni na e whinangalo le missionary e taina ne fo o tamao le fio anga manisi fo o tamao le kale sia. E le ngā luenga na puno wai. Ai whaaftai tele a wha moe tu sai o le tualalo mai fo ima le whaali o whinangalo. Ia me se o le nei fo i pese tā ua toi la langa ai fo i manatu. E whatalo whātu le whatis mai o tu whono tali ulu. Malo lava le soifo manuia tu whono e le ngatai lea ia. O le whaafeilo ia tu le nganga whaaloalo. Ia nisi fo o le atu nuua whaale maa ua le lei atu no o televame le alo al computer i runga. Ia ai malo lava whaaftai tele lava i lutou mafuta mai. O le whinangalo lanu lasi e pe on whaalia. Meaning awale ai a i le lotu ma le tuspa ia. Ai wha mole stui. Wa tele lo wha mawalunga e le ngā luenga atua a sa ngā lurua ia so umamai. Tuspa ia o le tusi e sili o na tā ua ia so umamai. E le ai sa ngā ia iai o le ekalesia o le mai o le tuspa ia. O le winga le na o lotu o le whaasoa atu lea haftai lava stui. Mole toe whaitau le tuspa ia mua ai awa le sosopo le tuspa ia se malo haftai telea lanu lase tu sai o le whaasoa mai pe o whinangalo le angai e te il tatu whaalongo ia mea le whai lawa toi a mai whinangalo le tamaita ia lanu lasi whaftai lava so e le manei o upu o le pese e sao le lava winga o upu ia e le tuspa ia whaftai lava io whaftai te lanu lasi tu sai o lo whinangalo pe ona whaasoa mai e whaelo e atu fo i le ngang whaaloalo ia malo tuto tasi whaaloto malo lava whaftai malo tuto tasi e le whaatasi mai ia
o vaenga na pe ona o tatou felafolafoa ia i winga o manatu ma mea o loo tutupu mai leanga e le faingofie ia tūlanga e pe ia ona tātou maua mai mau pe ana whapea e manino lelei mai mafuanga o le manatu o le toi fia to ia i oni ala tau upu po le mea ka ilo ia i le so on tautala fo i langa e leo mautino lelei ai e lelei a pe a whaali mai a o le a fo i se mea fuanga o le lango o isi e kalesia po le a se po le me va ai mai ona fa pe o ese le kalesia le elo ia foi se winga fa ma o lunga o le kalesia na totongo mai ile fa liu no tu spa ia ile va mani se kalesia o le nga luenga missionary mo tamana fa ia ele fa pitona o le kalesia tasi mo e kalesia uma mo tangata Samoa uma na mafu ai e pi fa no nola ona o le tō sina o la tō manatu i le mea ua mana o ili tai o le malo. Leanga ele tu whatasia mea. Ese ale e peia o le talitonunga o tamaa umawai o le atunu. O le ngā luenga le kalesia ma le nganu. E ngā lulue whatasi. Ai le whea iai. Lea la o tūra i mai whainga malo whatem kalasi pe o tapea i lalo le tā ua ma le māua lunga o le anganu wha Samoa. E voi lau kam whainga malo e ka pe i lalo ma ia le kalesia. O le ale sa o le mea, i lau tō whinangalo. Le ala ua o ai i le tuspa ia le wha māua lunga o whainga malo. A le ala ua lolo ia i e kalesia se fulu. Ia kako whaia ia le ananga fo le atupulanga ia sei fai ia ono minute te ainele tu la fitu ia o mai tawina ia wa le toi umi fo se no wa matango fie fo mata upu pe on fa soina mai inisio le ia wa le umai fo le fie taltala no ia vaenga a fatalo fatu fatas mai o seta fatu malo la ma so fo manuia Julie le fi fatai ia to alua to olua tising o ainga na isi le liwina o le tuspaia o Josefa Malaitai ma Perisia mai lalo malama na winga pe fa pe le winga o le saunuanga Julie e to olua to ina o sio ainga por sa olea e se i to tanga ia na i le komeni ia na ina ia sa ole le o fo ni confuse in ile ina ne ile mau atu le au ngolo finangalo ia e pe o fo tuanga le ele ngata o Julie ia o le lautelenga ele le ia sia ki mo fo le o tato comments ia ona said mai ele le fo i mau atu atoa le winga moni o lo finangalo ia ma le whape nei o na tau mate atu ia lea la o whaeloa mai e tiuli ia nei tua a whai o siona a inga mai le whianga la malama ia o le whianga ia Malaitai ia ma Perisia ele ngalo ia ila tau le sao ta ua whai o tamao a inga ia na whita i le whalili wino le tuspa ia. Ia le ngei o le o umanga li liu le kaimi, li liu i kua ka vale, ia, li liu kula fongo o fangua, li liu kula fongo o whamsungonga, le ua o le tuspa ia. Atanai whai le aso, malo, whaftai le whatasi mai, pe fa mole lava so se i toe tā mai lava le pese le nā whato au mātu se i au alofa atu ai i lou po o lou lanu i lou wedding anniversary o upo le nei pese e toe mau ai lo manuia
I lou o langa o langa nei wha mole su e toi tā mai lama le pese I le wha toa umatu. Le pese le o le wha liwino le tuspa ia lanu lasi. Ma le ngang wha aloalo a vane le wha fonga anga le atunu. Wha mole ato e ia le ata atu seisi atato pese le e toi wha atali ai. Ia 33 years. Ia. Wha moe tau loa so alo age Ellie Wilson. Wha aftai I lau ftalenga. Ma le pūlenga ma malu le ofisa. Wha malu lua tu fo I le wha fonga anga le atunu. E tātou te talo I le atua. Ia wha mangalo. Ia wha mangalo Samoa mo na taitai. Ai le o ai e le toi mamau o na o tau sila fia lea o loto o lo lango ina. Lea wha moe manuia Samoa atoa wha aftai e whakasa lo wha msinonga I leo lai lo wha sinomanga I leo lai wha wawau. Ma lo wha aftai whatato Article 13 o le wha ambaio o lo tā mauai freedoms of religion ma isi sa alotonga ma ia te tau wa ai uma e tai whau a skui. Leo toi aini me wha pena a whata. Ioe. Wa leo koe ese freedom. Ai whaaftai te lea mo finangalo. Whaaftai wha amoe tu sai o le Suasua mai fo ia I tātou porkalame. Ia lanulasi. Ia masalo o lau anniversary. Oh, happy anniversary lanulasi. Ia o hana matautia whaaftai lava manuia fo I toi taimi o le au nanga whaapea fo I le toi tali watu I maota. Whaapea fo I le toi tali watu I maota malawa. Whaaftai o hana. Ia atonu ai fo I o le ai pisi nisi o fufuanga o le ni yaso. Ai whaaftai mo lo sauta aua. Ia e mise fo I le tātou maftanga I le ni yaso. Tuana I tautu I loma MV malo. Whaaftai tele tuana I tau le whaatasi mai. Tiuri le ifi whatai, sorry. E leo peresia o o petsia ma e lua. Ia, tatu waluia whapena. Ai whaaftai. Foini pi amu. Malo foini. Ia whaaftai tele lama I le whaatasi mai foini. Tono le nai manuia. No whatele atu. Ia, usi mani whaafonga. Le pesele nei o hana. Ia, o le amo molinatu. Ia ona toi tātu leo le pesele ane tālu sanga mai ia lanulasi. Ia mo lona anniversary le so. Samoa e matalasi Ua sio mia ele sami
mane so tai au Samoa lo tava iasa Tau Samoa la usa moa ea Setu aero Bahamai e moni lea Lea oro malo tali ilangi Samoa e ai malo au fatasi Na Samoa la usa moa ea Mea tu aero Pahamai e moni lea Lea oro malo tali ilangi Samoa e ai malo au fatasi O le ua sfuru mara fitu ne minute te ainele I tu la fitu. Ia, afte tele ala nulase tu sai fo o tūlanga e pe ona e sa unua mai iai. Ia, manuia fa ia fufuanga o lo whenga iai. Ai, se mai atu le vaanga ia ona mole atu foi leo le pese e pe ona e talasanga ina. Ia, wafa manuianga o seo anniversary. Ia ma seo ainga ile ni yaso. Happy anniversary lanulasi. Alo wafa aftai tu sai fo o finangalo e pe on faalia. Ua matango fia I fo le tatu fila fo inga ile ni e fiafi. Moni le leia e finangalo sai pani e le umale matango fia fo o nai fatunga tuai nei teleani langona fo e toi tutupu mai mana tuai fo ona pona a e mai fo ni fatunga e fafte tele sai pani tu sai fo finangalo fa te to manuia la fiafi champ sina pese a Louis Armstrong beautiful world e fa lau le leiei le mafutanga mantina o tamaiti o tols fu lo tau sanga ia talo fai talo ninga ko kele ala au fa manatu anniversary nei yaso au le lei ola mo atu la nisi foi o percental sanga ina ia na so elole o ska mauli le na Louis Armstrong talusia e le perka ka ko porka la mela ia lus au le lei fa aftai na tom fai atu le pese ia e pe ona talusanga ina la nulasi ia ona fai mali atu ai le ia Louis Armstrong e pe ona mo mia mai e fata ile nei taimi o le was formuleva minute te aine le tu la fitu ia usi mai lan fa fonga la nulasi anu e tele ale fa na tu na fa e le anniversary ia te oina le ainga tele ni fa manianga mani me alofa le nei aso me ego me fa tusi pa
pa ia umalava e mai le nganga o le atua ia. E ao ngā fo ia e ao ai, e ao ia, e wha tonu ai, e wha poto ai fo i le ami o tonu. Ina ia atoa toa o na le leia i o le tangata o le atua. Ia saunia lava i ngā luenga le lei umalava. See
a tonu o le ua o le ngā fo i o le tāwha atolu atu o le ni pese i le ni fiafi ia tātou te manino ai fo i ai lātou na nei tamā o lo tātou atunu o le sao tā ua lea o le motu tele i sa la fai e le ti o fo i fai mai o le motu e fai mea ma fai o na o le ae wa manino mai ia e le aia se isia suafa o na o le suafa lava atua i whaasale leanga e tau le tua tane ia nei tu tonu o ngā luenga whitālea ai whaaftai te la mo i la tau fo ina tālu sang mai le nei pese tā ua luas fun mo launa minu te tai nele tu lai fetu ia a tonu o le unga fo i leo le whaatale tanuanga o le mata upu ia e pia ona whai atu ia tātu tāputapo e pia po ani tūlanga o le o iai ngā luenga fo i le lumana ia mese o le ne tau sang fau ia ma le upua fo i lea e pe ona masani ai tū pulanga ia se fai ia o le manatu ai o le siu fonga le tai fau ma ia e ina ia e se vi inga o le atua i mea uma tātou te fai e pe ia e o le manatu e masani ai ia po fea atua i nei mea tātou tau whai te talo whaatasi ia vaenga. Ai mo i la tau o lo whaamnatuina aso fo i o maafutanga ma a inga i nei aso ia ma nuia telea le ngata o le tamaita i a lanulasi Hickens ia whape fo si o uso siampini lea langa ia fata ia si mailan whaafonga ia o le pesel nei na e talo sanga ina li wha siampini ia e tau wha te maadia i fo ila ia winga fo o le nei aso ia ai alo tasi mo avele le nganga atua mo mama ia na o tols fulua tau sanga o le maftanga ia e fieni alo o iai o kai a koskaseng ia ai si mai lan whaafonga o le pesele nei o le atai natu mai le li o Louis Armstrong. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue, clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. I hear babies cry, I watch them grow. They learn much more than I never knew. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful Manuia telea na whaamnatuina fo i o anniversary nei aso e le ngata o le sunga e whatato'o ma siona whaletua, siona tausi e whape fo i a lanulasi Hickens ia ma siona ali e whatasi ai mai i la tau ia e leo maua atu ia whaamnatuina fo i o nesi nei aso whailongaina ia ma so
tā ua fo'i o whaatasinga o ainga, ia i le nei mai tau, o le wa whatonu le tu la fitu, ia o mai tau atu, ia o le toi umi fo'i a sa tātou teimi e pe ona iai, i teimi whaatapula aina o au nanga whapenei, ia i lunga o Facebook, ia ai mō i la tōna whaalia o la tū sao, a wā mata upu whela fwa i fo'i e pe ona iai le ni aso, e mone toele anga whaafitai, ia pe fōringa mai, ia o le nei lava aso, o le aswharaile lea i lo mātou i tūlangi, a tonu ua, iai fo i tapenanga o to anai ma whaapusa i sio tātua tunu a wāle aso sa tai au, i whapena fo i New Zealand ma Australia, o tūlanga ala na e pe ona iaile e se senga fo i o tātou teimi, ia ai o taumatenga lava e pe ona iai le ni vai tau, ina ia pule alofa pele, ia solonga manuia le fōlonga o lo tātou amataina i le amatanga o le neto sanga, i le vai tau a whāma matangi i lo tātou atunuu, ia mo le Vasa Pasifika, ia e tainane fo'i o le oli mai o taua i le nei, maenga o le tausanga, ia e mese lava le whaali alia mai o le Aotearoa lisi, ia e tau a whaina i fo'i a teita inga fo'i a mese o le nei atunuu i le tau wha matau mai pia o le au whaatup whaalamelame. Le mawha malona whina ngalo o whaalia, malo whaaftai lea o maa wātu le saa o le mata upu i lau fionga, malo le tautua, malo le taulanga-langa i mele lei, a wā le whaafonga le atunu. O aso nei ua malo ia e perfeta, o mai aso e maa li lili. Ai le alofa o le tangata i le atua, ta alofa i lo tātu o li whaola. O le mea moni, ua le ai le whaamai o Samoa pe o na ola mai eitua a o mawai atu. Pule ai le taitai o Samoa, le ai sa na iai. O le mea moni lava, o iai ua a i tui lana mea lea ua whai. E le whaamsinonga le atua le tangata malana e whai. E le whaingata fo'i i le atua o na abesea tangata whapea. E alofa tele mo oe ma le tau langa i mea le lei manuia fo'i Samoa. Ia. Ma alofa aftai la o fionga le mafa. E tu sai o le tūlanga e peo na e saunoina. Tala peili wha mole lama e la iti. E pese a walofa paisa ma yukune a walofa tuai ie ua wha manatuina o lato anniversaries. Ia. O le a wha pena na whai o na e leo toi umistatu te mitala. Ai mo le whinangalo e peo na wha alia le mafa. Mo le atele le wha aftai o na o le to tala mai. Na u fionga. Ia malau wha asoa tā ua. I le tātou mata upo e peo na whaataltanu ina i le nei aso o na o whinangalo fo'i o nisi o lau mafuta ia i tūlanga maa ale ma le manuia fo'i le lātou whaalongo mau atu o le vaenga e whaaftai tele lava mo lo sao tā ua le mafa ia manuia ale whai unga le vai aso i lo tō tūlangi ia mese o lau tō sa pati le aso atai au whaaftai ia usi mailona le whaafonga lanulasi ma fata ia o le pesele nei o le atai nātu e momoli atua ia ua lo whaanga o le whale tui a talapeli ia le whaamana tuina o aso whaelonga ina a wā maafutanga ia mana ia lua pāni popo. Sima le whaafanga. The lover ever really cared. When I reach out for you, you've always been there. Now I'm so
far away, and baby, I'm scared. I never knew lonely till you. You were my rock and the strength that I need to get me safe in this path that I lead. Now I'm so far away, and baby, believe I never knew lonely till you. Never knew lonely could be so cruel. Never knew lonely could tear you in two. Never loved someone like I love you. I never knew lonely till you. I can't make up to the times I've been gone. I prove I love you in the words of this song. Back in your arms, girl, is where I belong. I never knew lonely till you. Never knew lonely could be so cruel. Never knew lonely could tear you in two. Never loved someone like I love you. I never knew lonely till you. Never knew lonely could be so cruel. Never knew lonely could tear you in two. Never loved someone like I love you. I never knew lonely till you. I never loved someone like I love you. I never knew lonely till you. Tols ful marawalu ne minute e te aile tu la fitu o lona winga ia toi luas ful mare lua ne minute ia on tale o le tu la valu ia o mai tawatu ia o toi lua minute o le tato por kalame o lo toi ia e o te le tu ua na fone ia na toi fa manatu tua e lo tātua tunu ai mise o lo tātua tunu o lo au mauma papa au i le neia tunu o Amerika ia ona o le wha moe lea o lo ngā lue whatasi ai le tātua whalualese o le siufonga le tāia whau ma le Samoa ua tasi ia mo lana sa iri ngā se leni le nā aua le wha moe feilo ai ai ma le au la kapita i to fito o le tātua tunu o pe a o mai foi nei mo le tamilisanga le na ale IRP 7s ia ele aso luas fu mareiva se ia o ia mati mua ia o tūlanga lana ia mo ila tau o lo iai pepa e pe ona mana o mia mai ia se i tautua na ona e vaveale le temi la tau ia ai o leisi baenga o le maualunga o le talsanga ina ia lango mai lango mai se tatu au ia e mese foi o le tau fia i pea o le taito fitu e lo tatu i tūlangi nei California mo le isi whātau sanga e pe ono tau sila mai ai le whātana ma le li whātonu o le lakapi whāpertania i le nei atunu ia ua ho mai lava o le tangata le stamai tangata a manatu ia na pisinisi ma tūlanga e pe ona au nai fo i le nei atunu ai tainane o laulangi atoa a sila ma sila fia le lei
le isi fale ta ua ele nei stete o California ua ta ua o le Staples Center. Le masaini ona fai ei fusu anga wha polo fesa, o ta alunga le au polo fesa. Ia, o le isi le nei tangata e la vea e le kampani lea e ona le fale lea. Au ni koni seti fo ia tangata pepese lau iloa, opera ese o le lalolangi, ai fai mai nei le nei atunu, o la tau ia whea ngai ma. A le nei a ua saua i lalo le ali i le nei vaenga ma u lalo o ia e ta ua whapena se langona ona e le tangata ia ai o ai lava le ni au nanga wa mana i ai se bala au iai ia o lona winga e ilo mai i ia se tangata e mamalo na loto na te le anoa noa o le ase mau o lunga o lon tūlanga i ngā luenga i le nei atunu ia o saula vai minko ma kako i lalo i yon tūlanga leo mele tala atua i le ngang wha aloalo ma te tano atua i le tātou tunu lango mai le taumu whainga o lo taumu whai nei o le whaaftai ma le loto vivi ia e le atua ona o le whaasoa tāua ma le longo le lei ia ma le pa ia o le atunu o lo mafuta mai i o tau whinangalo e pe on whaalia mo le atua i le ngang whaaftai e whaamalulua te whaile nei au nang pea whai ua pa o papa i lau tau whaafong mai ia se la fonga foi ia mātou te whaamalulua tuai ia la foia inu le aina so mātou o leu ma se whaale tonu ia fotua e le tai au mua ia o wala foi le nei au nanga ia ina ia tau tuaina pea lau tau pa ia malau tau mamaru ia se vi inga e te pena mo tātou tua e mo nei tula ia o lau tau o ona neo so foina se Suasua whatasi ma tātou aiti ia ngai ia i whaatonu sunga atu la e pasua whaaftesua whaasoi fuatu ia manuia tere le pou